Te tuzan tuzing caan zong Pathian nih damnak namnak a kan pek e. Hika rungtlang au thawng in a kan rak chuak lang kho ṭhan. Mipi pawl tuzan hmun zakip ah thawngpang media kip khi bia ngeih ding a tampi. Cu lakah cun hika hmun te thazaang a rak pemi, a rak bia a rak ngaimi, comment in ruahnak a kan cheutu, suingun chawva in a lam kip in a kan ṭanpitu nan zapi te cung hmasa bik ah lunglawmhnak chim kan duh. Kan i lawm tuk ti kha van ka duh. Cun sorry. Ka cia ka ha ka sa ka ei men la. Cun a kan ralkap an vun lut e, an vun lut lai. E, hika hmun zong ah bia ṭha ṭha nan thei ṭhan lai. Cucaah cun tuzan hi Hakha mipi nih kan i fian lo ngaimi pakhat te cu van tihin van van chim ka duhmi cu Hakha in kah hnek nan ti i Hakha kah hnek in khin kan chim a kim kip ah thawng kan zamh. Sinatein Hakha kah Hakha kan kap hnek lo ti keimah nih cun ka hmuh. Keimah nih Hakha kan kap lo ti kan chimh ngam hna. Zeidah kan kah hnek mi si ti si cun Hakha chungah ummi ralhrang kha kan ṭhio hna lai, kan kah hna lai ti kha a si rua tiah ka ruah. I Hakha in kah hnek ti a Hakha pi kha zeihmanh a kah hnek a kah zeidah CDF nih Hakha cu an va khangh lai, an va khangh lai ti kha ka ruah ngai. Cucaah cun mipi pawl nih kha bantuk tete bia kan ngeih tikah khin Hakha khe kah hnak hei ti bantuk bia kan chim si cun aa dawh lo ngai timi khi ka vun hmuh caah khan khati khan si loin Hakha ummi ral ralhrang ṭhionak ding caah i timhlamh lio caan pi a si ti he tuzan ah kan aumi si. Cucu timhlamh lo pin atuan Hakha kahnak caan hi kan i timlam e 2024 an rak ti kan tlamtlin lo rua 25 an ti ṭhan e kan tlamtling lai maw tling lai lo cucu van i ruat ko usih. Cucaah cun kan aumi he a tlamtling khawh nakhnga ralhrang vialte kan tei khawh dih nak ding ahcun ralṭhio group timi a rak um e. Cu ahcun minung pakhat nih thongkhat i te khawh si. E, thongkhat na von pek bak ah khan ralṭhio group nih in a lawmhnak roca te le receipt te kha tuahpiak rong si lai. Pahnihnak ah a khua khua in a pengpeng in a tuk a rak si e. Hakha chungah peng thum ah ṭhen a si e. Cu peng thum cun Zokhua Hakha khuachung ummi le mi e ti bantuk khan rian phawt a rak si. Cucu rian an phawtmi chungah nangmah le na khua cio kha na nangmah le na peng nangmah le na sit na umnak mi chung na um si cun cucu hruaitu hna nih khan mah zat mah zat ti an rak kan tukmi te kha i zuam vong cio vong se kan ni khua zong zeimawzat cu kan vong cawi cuahmah cang. Cu zong ca herh sin update hika hmun in kan tuah thluahmah la hodah pe pe lo ti kha a herh sin update kan vun tuah te lai. Cun in pathumnak ah Khrihfabu kip ah cakuat a phan cangmi um lai. A phan rih lomi ziah tu tiang tiang cakuat nan kan kuat lo. Zeitindah sia kan timi zong keimah sin ah chimmi zong nan um leng lua kan i lawm. Kan miphun caah kan luat khawhnak ding caah cun nangmah le keimah kan biapi tuk. Cucaah cun i timhlamh lio caan na thazaang na chuah lo ahcun a kah hnu a luan hnu ahcun a zei bantuk na tuah zong ah khan na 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 ngaichih ding lawng kha a tang. Cucaah cun i timhlamh lio ah zaanghlei cawi hna usih ti te kha van sawm hna kan duh. Cu pali cu atu lawlaw si an kalpi mi le an au mi si. Cu leng lo ah kan ralkap hna caah hmawca zun khat maw luchin pakhat maw keden tuah khat maw dollar 50 fangkul 30 teten zaanghlei cawi khawh a rak si ti zong kha hika hmun hin van nawl le van thanh le van theihter hna kan duh hna. E tuzan ah hin hika hin before kan ralbawi zong a rak ṭhu e a cungah kan i lawm. Cun hika hin kan nau Sui he kan i bochan hlasak kan van sawm ṭhan. Anih he a hla aw khe kan Lai aw ṭha cio cio khin an aw ṭhat ning khin i khat cio lo ti anih aw te khe a ngaih nuam ngai. Cucaah cun tuzan zong mipi pawl hla amah hla cu rak kan sak piak seh ti bantuk hna fial nan duh a tlamtlin ahcun sakter khawh zong a rak si e. Cucu anih he hla a van kan sak piak la aw nan van theih lai. A aw te ngaih nuam tukmi si. Tuzan caan a van kan pek ṭhan caah kan i lawm. Miphun dawtu si. Anmah Zophei tlak aunak ah siseh hmun kip ah rian tampi lakah caan a kan petu mino te a si cungah kan i lawm tuk ti kha a cungah lawmhnak bia kan chim kan duh. Cun Pu Kep he ramleng lei ah cun kan ralkap commando ti khawh si. A herhnak ah cun zei bia paoh chim ngam, a tuah ngam, a pek zongah a pe ngammi commando ralṭha taktak in miphun a dirkamh ngamtu pakhat kan i ngeihmi si. A herh caan poah ma cun kan herh ti caan poah ah kan dirkamh zungzaltu pakhat kan i ngeihmi si. A cungah kan i lawm tuk ti zong kha kep cung zong lunglawmhnak van chim ka duh. Siseh, kha tu mi mi hngah pa tiin he sau nawn ka van chim bia sia mu kan he kan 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 ralbawi kan BG a vong thu kho kan i lawm tuk a kan in don nangmah he kan van i ton than cu keimah ca hrimhrim ah a ka lawm khun. Pathian nih damnak aan pek e tuzan ah ṭha ṭha na van kan ruah lai cak ding lawm siseh law BG van donnak ah khan he a Sui nih hla van kan sak piak seh lam ah nih khan bia le kan van kal hna lai e Sui nangmah hla van kan sak piak nak kan sawm. Si tuzan zong hi bantukin Rungtlang nih hlasak ding na kan sawm ve caah kaa lawm. Ka sak dingmi cu Chinram caah si lai. Chinram le miphun nan dawt ruangah maw zamuan nan liam Chinleng vengtu ralkap pasal nusal than ha nan biakam bangin nan Thisen le nunnak nan pek Chin miphun caah kan dawi hna lai chanthar leng le van i manhalo Kawl ralhrang kan do hna lai Chinmi kan ṭan ruahnak kan biak Pathian nih kan theipiak sehlaw kan tawlrel lian Chinram in kan dawn i hna lai lungrual in do si kan ram caah. Kan tuar kho hrim lo e CNA CDF kan ram vengtu pasal nusa ṭhan ha vanlawng he mang halo ralrung bawm in hung thlang hna Chin ram ah nan nunnak liam fa cu kan dawi hna lai chanthar leng le van i mah hngal Kawl ralhrang kan do hna lai Chinmi kan ṭan ruahnak kan biak Pathian nih kan theipiak sehlaw kan doral lian Chinram in kan ṭhaw dih hna lai lungrua in do si kan ram caah. Chun le zan it loin nan tuar fa cu ni le thla caan rel in Chinram caah ralhrang rual nih mitcaw bang nang sem thlu lo le tar thlu lawng in hung kan tannak Chinram cia ah kan dawi hna lai chanthar leng le van i mang lo Kawl ralhrang kan do hna lai Chinmi kan ruahnak kan biak Pathian nih kan theipiak sehlaw kan dawhnak Chin ram in kan ṭhawl hna lai lungrual in do si kan ram caah upanak sang kan in pek ding hna ka lawm. Ah, ka lawm taktak se mah hla te kha na van thim cu keimah ka phuahmi bak na van ka sak piak tu zan cu a mak taktak a thu san ngai mah hla te ka rak tial lio ah khin kan khe tu Thantlang peng hrawng ah bom a kan thlak lio ah khan ka thinlung rak chuak mah hla te kha ka van tial mi se dawh tuk in na van ka sak piak ka lawm ti kha van ka duh. Thank you. Kan i kom chin lengmang, kan i kom chin lengmang. Tuah kan i naih chin thluahmah, van ṭhat bak seh. Hlasak thiamthiam nih Pathian nih a kan pek. Kha kan i lawm tuk ti na pu kan kum vun beng to si. Ah, thank you. Siseh, kan kan BG he a ngeih zong kan in ngai em. Nai hrawng ah kan thawngpang a lengmi cu na theih dih lai, kan theih dih cio e. Lung zong a nuam lo kha talei cun sana tein thil timi cu mui dawh soi kha phor ti se ti lai phungthluk man ah khin thil ṭha a tuahmi le a ṭhangchomi paoh cu ho paoh nih soisel a si ko. A ṭhangcho lomi tu kha mi nih soisel an tong lo. Cucu kei ka hmuh ning si. An kan soisel lai, an kan doh zongah khan a poi ah khin ka va chia lo. Oh, Pathian nih a kan cawisan, a kan umpi ko timi tu kha ka ruah. A nan lungnuamh lonak, nan thachiatnak zong tampi lakah Pathian tu nih a thazaang thar le intuar khawhnak an pek hna lai ti zong kha ruahchannak ka ngei. Ka lawm tuzan na van kan te pi kan i lawm. Siseh kan bici biachim hlan te hin tlawmpal te view vung kai deuh seh law. Pu Kep nangmah kan van sawm hmasa tu la. Nangmah nih tuzan ah mipi sinah biacah ruah na kan duhmi van kan ruah hmasa law. Mah cucun kan view le share kha vung tam deuh lai e. Kan bici te he a bia an chim ahcun kan dih hnu a view kha cu a sau deuh tawn tikah khin bia kha tam deuh nih kan ngaih kho lo cah khan a zei si hmanh ah Pu Kep nangmah mi donnak pa bantukin na ruah a ṭha na timi kha van kan chim hmasa ding upatnak kha Pu Kep nangmah kan von in sawm. Siseh ka lawm. Ah, tuzan caan zongah caan ṭha a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. E, tulio hi na cian ngai an ka ti i mi kip nih kei ka cian deuhdeuh hin ka fale ka dawt deuhdeuh hna ti khi ka lungput a si ve. Ka kaltakmi kan ram ah kan ralkap pawl ka dawt deuhdeuh hna khin ka cian deuhdeuh. Zeticun mi nih ti ka rem bak lo. A poilak cu mah tu ka cavun ka ngaithiam mu law. E an ti in sual hna bak cun ka rem bak lo. Anmah khuakhan ning lairel ning tu hi zul hna usih ti hi ka lungput bik a si caah bia kan chimmi tete zong tam deuh kan luan sualmi a um zongah vun kan ngaithiam u law. Asinain tuzan zongah ka vun tong chep lai tlawmpal te Pu Tluang nih vun ka chim caah a vun ka fial ve caah Pu Tluang siseh ka hin BG siseh Susui siseh nan cungah ka lawm. Tuzan caan bantukin caan ṭha caan sunglawi ram le miphun caah biachim khawhnak zong Pathian nih a kan pek i Pathian zong kan thangṭhat cun nanmah zong kan thangṭhat hna ti kha vun chim ka duhmi si. E tuzan caan ah vun chim ka duhmi cu a ngaih zong nan zuam men ti lai lo nain nan ngaih zuam lo le hmailei tu ah tuak an tuak te ko a hmaan le hmaan lo mu. E atu lio ah hin a paw bikmi cu ka hin BC nih chim hlan ah mu keimah nih ka chim lai. Cucu zei a si Pu Tluang nih biahmaiṭhi a chim cang. Hakha kan kap dik lo ralhrang kan kah hnik hna ti biahmaiṭhi a chim cang khah. Cu he pehtlai in tuzan zongah keimah nih tlawmte vun nolh ka duhmi cu kanmah nih hin cun kahnak kahlonak Hakha kahnak kahlonak hi cu kan chim zong lo ah hin a ṭha bik ko lai tiah ka ruah. A ruang cu ka khin kan fanau le Hakha hngakmi ṭha tein an um. Zeizong vialte hi nanmah nan tuakmi nakin an tuak deuh ko lai ti hi ka zumh. Cun naihniam tein kan um peng i nan chim deuhdeuh hin ka nih chuak deuhdeuh i ka thinhung deuhdeuh. Mah lawng khi kei ka ruahmi si. Nifate kan i chawn ti awk tluk bak si ni nikhat dan na in vui khat kan i chawn peng dih. Asinain nanmah nih Hakha ka e ka lo e Rungtlang lak e lak lo e tiah ka kip te nih nan chim i mikhi cu kan nih zong chuak pah caan caan cun khua ka ruat te anmah hi vun tlunter hna usulaw ne zei anmah nih vun hruai hna selaw ṭha hnga ti tiang zong khi khua ka ruat. Nain an tlung duh fawn le lo. Zei ruangah ti cun an ngamh lo ding kha fiang. I cucaah tuzan caan ah chim ka duhmi cu Hakha kah ralkap kahnak kong, raldonak kong hi kanmah nih kan ruah tuk awk si lo. Ral an donak thil thuamtu hi kanmah nih hin kan ruah awk si. Kan khua le kan ram si nan siang ma siang lo tiah Hakha rawh khi na siang ma siang lo tiah i hal hna usih law nanmah pawl nih nan chimmi na a let zahnih khin ka siang deuh lai lo. A ruang cu Hakha kek bak si kei hi. Hakha fa si bak si. Hmaan te. Cucaah nanmah pawl kanmah pawl nih Hakha kah a doh ti khi atu lio hin cun kan chim ding si lo. Atu lio cun kan ram dothlennak caah kan fanau le an dir lio si i kan ṭhawnter hna lawng hi a biapi bikmi si. Kan ram hi kan thlen ahcun Hakha khi kah hau lo mu. Rungtlang khi an kah lai i Hakha kah hau lai lo. Ralhrang an kah hna lai. Khi bantuk khi si. Atu ah nihin ah khua ka vun ruahmi cu ralhrang pawl khi ti an dinmi ah khin si va paih dih ka lung a chuak cang cu. Si va paih dih, thi dih. Hakha kan miphun kanmah kan hawitu khi ti khi thla hnih chung i ding hlah seh ti i thi si paih dih i thiter dih khi ka lung a chuak cang cu. Mah bantuk tiang khin kei ruahnak khi phunphun ka rak chuah cu. Mah cu nannih cu Hakha kap hlah u tiah ruahnak khi nan rak chuah cu heh tiah. Ralhrang khi zeitindah kan tei hna lai ti tu khi he tiah ruahnak khi nan rak chuah ding si cu. Khuapi lak za za lo eh khuate lak za za lo eh cuka cu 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 kha chim ding si lo. Kan ralkap an um ve ko. Kan ralkap nih a za ceu tein khua an ruah dih i kah a zat le zat lo zong an theih ko. Macun mi sawm awk le sawm awk lo zong an theih ko. Mi cheukhat nih CNA an sawm hna lo i tiah minung pathum hrawng nih an ka ti. Asinain nanmah nih chim hau lo. Nanmah nakin kan ralkap nih an theih deuh timi kha thei peng hmanh u. Raldonak lei kong ahcun a zei paoh thei peng u. Kannih cu phaisa thawhtu kha thei peng ve hna usih. Thazaang pek i phaisa thawh i an hmanrua vialte tlamtlinh dih i atu lio kan domi ralhrang hi fawi deuh tein Pathian nih a kan umpi lai vun teitu khi vun ruat hna usih ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Ka hin kan ralbawi zong nih tampi chim te lai nain mah te kha ka siaherh bak. I ka ruah bikmi cu zeitindah kanmah nih thluak kan chuah lai kan tei hna lai ti tu khi ka ruah deuh ka cu. Tu hlah u tu u tinak khin Halkha mipi tu khi ti phih riangmang i anmah tu khi ti thlah i an ti ah khin thih si paih dih ka lung a chuak mi su ka cu. Khi bantuk tiang khin dawk kei thluak khi ka chuah ve cu. Mah tal khin kan tei kho hna hnga maw timi khi ka ruat cu. Aw khi bantuk khin nan thluak rak chuah cio u. Nan thluak nan chuahmi cu Hak Hakha Rungtlang ralkap kah lo ding ti tu khi nan thluak rak chuah hlah u. Teinak khi zeitindah kan tei lai timi tu khi nan thluak rak chuah u law cu kan ram dothlennak ah hin kan zapi tein kan i tel dih ti kha fiang tein aa thei. I cucaah tuzaan zong ah chim ka duhmi cu kha vialte ka chimmi vialte kha nan vun ngaih lai i kha ka chimmi chungah khan nan thluak rak chuah cio u, vun i bawm cio hna usih. Kah lo ding ti tu khi i bawmh loin kual le zen tampi kan ngeih maw kan tei lai hei ti bantuk cun phaisa mah zat kan thawh ah ma kan tei lai hei ti bantuk cun pakhat khat in zeitindah mah ralkap hi kan nam khawh hna lai timi tu khua khi vun ruat deuh hna usih ti kha tuzan caan ah a hmai a hmasa bik ah te ah vun chim ka duhmi si. A kan zohmi mipi vialte zong nih mah bantuk kha khua kha rak kan ruahpiak hram u ti kha vun nawl kan duh hna. Cun a donghnak ah atu lio kan i tinhmi cu nan theih dih bantukin kan duh bikmi cu dollar ting hlei sarih kan duh bikmi si tu lio ah. Dollar ting hlei sarih hi vun thawh dih hna u si law cu ahcun zeituak dah kan si hnga timi kha vun kan i san ko hna usih ho paoh. Mah nih hin kan hriam hi tlawmpal te a vun tlamtlinh ve lai i zeituak dah kan si hnga kan dochunh ko lai ti kha si ko. Zei paoh siah cucaah kan ngeihmi kan ngaihchiah kan chawva tu kha he tiah vun bung hi vun i zuam cio ko hna usih ti kha a donghnak bik te ah vun chim ka duhmi si. Patluang ka lawm tuk kha. Kan i lawm. Bia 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 ṭha nawn mi ka lungtong nawn mi nan van chim ahcun vei ngoi ka ngai nak ti lo keimah te lawng ke khua ka rak ruat ka lawm. E um kei cu atu kan bici kan van sawm cang lai e mipi a si khomi share zong van kan bawm u tuzan kan au hnawh chan cu kan chim peng lai Hakha lak tip nak ding caah Hakha ralhrang ṭhionak ding caah timhlamhnak caah tiin he tiah US dollar ting hlei sarih te lawng in kan tukmi si. US mipi vialte nih mu van thawh ding ah US ummi Hakha fa peng Hakha peng vialte pek ding ting hlei sarih sia. Cucu cu kan von i zuam cio hna ahcun Hakha he zeitindah a cang lai ti cu Pathian kut ah um fawn. Cucaah ka chim duhmi cu Hakha kah silon kan nolh zungzal lai. Hakha ralhrang ṭhawlnak, Hakha ralhrang ṭhionak caah kanmah mipi ralkap nih Hakha khi an zohkhenh nihin ni tiang zong Pathian nih a kan zaangfah i Hakha khi a leng in Hakha leng chuak kho lo lawk ah a tuahtu khuate vialte a kan kilven piaktu he ahohmanh an si lo. Kanmah Hakha CDF kan ralkap hna an si ti khi ka hmuh ning si. Keimah hrimhrim Laitlang ka hong tlung e zei bantuk dah si ti Hakha ri te tiang in keimah zong ka kal le zeidah si ti ṭha tein ka hngalh le cucaah cun ralṭha te ka chim ngammi cu Hakha khuachung ralhrang ummi khi khuate ah kal ngam lo lakah a kan tuahpiaktu kan ralkap CDF Hakha an si. Cucu kan dirpi hna lai lo maw ti hi tuzan caan ah a thar zong van challenge kan duh hna. Cucaah cun hika hmun ah kan aumi cu number one ralṭhio group ser a si. Cucu ahcun te khawh si minung pakhat nih dollar thongkhat in te khawh si cu thongkhat na rak pek ahcun uh, uh, receipt le certificate te ka ti lai ci lawmhnak roca te pek si. Cucu ralṭhio group ti uh, hngalhternak ca khan cu ca te cu tuah a si. Pakhatnak cun pahnihnak ah kanmah le peng cio ting hlei sarih tukmi kha an ṭhen le cu an ṭhenmi chungah cun pengtlang a kan hruaitu nih khan a khua cio an van kan ṭhen le cucu a khua cio in au a si. A cheukhat khua nih nan van ka chawnh ne he kan au ngam hnga maw bia a vai van tuk tung ti hna a ruatmi nan um. Akai cu ka ngaihchia ngai. Mi a leng ah au sawhmi keimah bantuk mi sawsawh khi a chung ah rian a ṭuanmi hruaitu ngaingai si lomi au sawsawhmi bia rua kan lung a vai huan ah khan cun uh, vai i ruah awk deuh kan ngai kan si men hnga ti zong kha ka ruat. E mah cucun a donghnak ah kan au rihmi cu zei si ti si ahcun kan ralkap hna atu ah fur a vong si lai. Keden plastic a phunphun an herh. Cu cu plastic zun khat tal, keden zun khat tal, mah khi kanmah le kan ti khawh tawk te kha zaanghlei cawi dingah hika hmun hin a zel number kan rak tarmi te khin fangkul 30 na ti khawh tawk te kha zaanghlei rak cawi ding zong in hika hmun hin kan in sawm. Kan nih hika hmun rungtlang au thawng au mi hi cu mipi nih phaisa nan thawh khawhnak ding le kan ralkap hna nan bawmh khawhnak hnga ding caah tiah zaanghlei caw in kan rak aunak kha si. Nanmah lak in kan fim deuh ruang le kan thiam deuh ruang le kan huam ruang zong ah si loin le kan i pek khawh deuh ruang ah si loin a herh tuk kan miphun nih kan Hakha nih a kan herh tuk ve ti ruahchannak kan ngeih cah khan kanmah le kan si khawh tawk kan pek khawh tawk kan caan le kan ruahnak te kan rak pekmi si cah biachim holh rel zong kan palhmi tampi um lai. Cun a donghnak te van nawl kan duhmi hna cu Rungtlang au thawng eh bia a chimmi paoh he Hakha CDF aiawh in biachimmi kan si lo ti kha kan theihthiam piak u. Kanmah le kan ruah ning in khi kan i kan in share mi hna seh chimnak nawl a ngeimi cu kan president te le hika kan ralbawi hna nih an vun chimmi tu kha a a hmaanmi 100% cu kan lak ding si lai i pumpak in hika hmun mi kan sawmmi hna nih maw hika hmun a rak ṭhumi nih maw kan in ti sual hna kan duh fah tuk lung in biafak deuh kan hman sual tikah maw Rungtlang au thawng pi siloah Hakha CDF pi ti khin a min chiatter dih lo khan amah pumpak a chimmi kha zeidah a ruahnak si hnga ti tu kha kan ruah piak law kan thei thiam u ti kha hika hmun hin a van nawl kan duh hna. Kan bia a fak tawn, kan biachim aa dawh tawn lo, pakhat le pakhat zong kan i do tawn mi kha kan thei thiam u. Kan duh fah tuk cah a si lai timi te kha ka ruahnak kha van chim ka duh. Se ka hin Paris zong a vang lut kho tu zan cu a von lu he ka BC nih bia van chim di bak khan update pakhat te kan ngeih mi kha van kan update piak pa la cu zan a speaker ah ka van hman ve lai, ka hotter lai lo a a bia ka van hai ve lai. Mah di cun hla kha sui nih van kan sak piak than te la ti siseh. BC, tuzan an van kan thup na min chim cha ke ran ram ngak ti se aa dawh bak lai cu kan ram a ngak tu bak se a ma hi min na sak no san zong ha van ha a phu ngai te ka uar bak mi se min tha bak na van sak ma cunin kan president nih la kam lo a van sak ve hoi a kam lo la ram ngak bak ma nak min tha cham ti lo kan ka lom. Nan nan min hrim nih hin teinak a kan pek hrimhrim lai. Kan ram ha kan mah nih kan kam lo in kan doh la, kan mah nih kan hngah ko lai ti khe a van ka cawnpiak ka lawm. Siseh, na van kan thupim pi sinah tuzan ah a view zong a um tam nawn nih nan van view pah ko rua cang cah khan nangmah nih biapi sinah cah le ruah na kan duhmi atu hrawng kan thawngpang he pehtlai in nangmah na hmuh ning na ruah ning kha van kan ruah hmasa lo. Mah dih hnu ahcun kanmah len biahal awk tete um ahcun biahalnak le biaruahnak bialehnak khan kan van hmang te lai. Upatnak he bici biaruah ding in kan van in sawm. Thei lo dara. Bici, nangmah caan si. A tuah lio ko pukep. A lai a vung tang pah men lai a aw kha van unmute kho lo sa. Tikhin ka hei bawmh la a. A caan caan ahcun kan siseh a unmute a van tuah khawh hlan te khan a Perit nangmah van in sawm ding ko. Amah donnak pa in update kan van ngeihmi te kha van kan update piak pah lo cun mipi sinah biatawi cah na kan duhmi van kan cah pah ding in upatnak kha kan van sawm. Se dawtmi u le nau tuzaan Rungtlang aa thawng na kan join ca kan i lawm tuk. Um, tuzaan cu tu um, BG zong nih a kan ṭhutpi khawh cun kan sia um, past, kan president Sia Hram zong kan invite i van i manh deuh lo i tlawmpal cun rak join te kho ko men. Um, se tuzaan tlang kan aumi hi cu um, kan CDF Hakha kan ralkap ca cun si ko i maw um, zei kan ti le ram le miphun CDF Hakha ti ah hin Hakha lawng he a kilvengtu an si lo. Kenkip ah kan Chinland ah hin a kenkip ah hin ral an i do ve. Kan Chinland he a kilkem a kilvengtu an si ve ko. Mah tikah hin um, phaisa nan hlut tik zong siseh mah te kha um, nan nan lungchung te khan rak chiah ding in kan sawm hna. Ruang cu um, CDF Hakha kan ti tikah hin a dang um, zei kan tel cu Hakha lawng a kilvengtu ah khin kan lo, kan lo pah tawn natein Hakha lawng kan kilveng hrim lo. Kan kip ah hin an chim peng ko lai. Uh, an chim peng ko lai kan Hakha ralkap zong si hna seh cu lawng si loin kan Hakha CDF um, kan um, president supporting team kan president te zong si hna seh kan hruaitu zong si hna seh an chim peng ko le mi si tikah khan se um, atu lio hi cu um, Atu lio ah thazaang kan petu mipi zong tampi nan um nan um i nan cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Kanmah lei in hin cun zeidah kan i pek khawh hna dingmi hi cu a tampi cu um lo. Kanmah supporting team nih hin cun natein Pathian tu nih thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Cun kan ralkap zong hi mah phaisa na kan thawhmi nih hin thazaang tampi a pek hna ti ka cun kan rak chim duh hna. A ruang cu phaisa lo in hin cun vawlei cung ah hin cun nun hi a fawi bak lo. Cun kan ralkap zong phaisa lo in hin cun zeihmanh he an tlamtling khawh dingmi zong hi si lo. A ruang cu raltu tu an um ko natein equipment kan tel cu raldohnak equipment kan neih lo si ahcun raltuk cu a fawi dingmi thil si lo caah khan phaisa kan hlutu cu nan cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuahnak tampi in pe ko hna seh tin ka cun ka rak chim duh si. Tuzaan i ralthio caah donation a rak lut i donation a kan pekmi zong hi a tam bak a tam bakmi si kan i lawm tuk. Donation a kan petu cu Avanzing Collection si i thongkhat bak a kan hlut na cungah kan i lawm tuk kutbeng bu in lawmhpi hna usih. Si Avanzing Collection he Lai thil zong a zuar ve mi si i ram le miphun zong a daw bak ram le miphun ca zong ah aa pe tuk. Lai thil zuar he Tu lio cu zei kan tel le cu a paw tuk lio si tikah khan Vanzing collection in hin a thil zuarmi te pawl zong hi aa dawh tuk tuk mi lawng te an si tikah khan ram le miphun ca zong ah aa pemi si cun a thil a zuarmi zong aa dawh cun amah zong khan mi ṭha te a si tikah khan thazaang tampi pek phu bak mi si mah caah khan supporting team ka zong nih a kan zohmi si hna seh supporting team zong si hna seh mipi a kan zohmi live na kan zohmi zong si hna seh Avanzing collection he thazaang rak pe cio hna u ting ka zong kan rak sawm hna siseh atu cu kan BG zong kha van manh deuh i BG kha chimnak caan caan kan pek ka lawm tuk. Siseh ko nan thei kho maw? Eh, siseh tuzing ah Bawipa nih caan ṭha a kan pek ṭhan i Rungtlang au thong ah kei zong uh, kan miphun le ka ram caah chimrel kho ve ding in uh, caan ṭha a ka pek caah kaa lawm. Tuzing ah ka hin Putuang siseh, Pukep siseh, Cun Susui siseh, Prairie siseh, hmunkhat tiah miphun le ram caah kan caan sunglawi kan pek cio hna i hmunkhat te kan i ton khawh caah ka lawm tuk timi te zong kha van chim ka van duhmi si. E, kei hi theihternak ka tuah ti lem lai lo ti vai ah ka thut zong um pah ve cang ko i cun uh, theihternak zong cu ka van tuah liam ti lo. Eh, ka thei lo mi nan um sual sele herh se chan hnu tu ah chimrelnak ca am ka van chim than ti lai timi ti zong kha van chim than ka van duhmi si. Siselaw tuan deuh kha ka form a van ṭha pah lo ve ka aw a miuh mi kha ka ong kho bak lo mah ca khan form dang tun ka van lut ṭhan i sorry si timi te zong kha van chim ta chap ka van duh mi si. Ci na form kha phai na chia ma? Vun chia tuah. A phai in zeidah na lawh hnga? Tlawmpal te na ngan deuh hnga na hme tuk. Siseh. Sisehlaw tuzing ah kei hi a ṭhu ding ah ka van i ruat lo natein kan president kha ṭhu ding a van si rih natein ka or fak deuh tiah a van ti kaw ka hin nangmah na ṭhu kho ma ti kha a van kan ti i timhtuahnak zong ka nei lem lo natein kan president nawl al ngam loin ka hin ka van ṭhut ve nak si timi te kha van chim chap zong ka van duhmi si i sisehlaw tu lio ah CDF Hakha Please, kan rianṭuannak siseh Form kha vun mer ṭhan. Aa ling. Aa ling telet na um ka dua. Okay, thank you, thank you. Kha sko set kha. Siseh tulio ah a linsa ngaimi CDF Hakha kan cawlcanghnak siseh cun kan i timhtuahmi kan project in kan lam thluan kan kalnak ah atu lio ah online chungah a hot ngaimi Hakhapi lak le lak lonak kong, Hakha chung ummi ral cheu le cheu lonak kong, kan ral kan dawi hna le dawi hna lonak kong ah khan biatak tein online chungah a van paw i tu hi a van lang ngaingai i sihmanhsehlaw nai hrawnghrang ah kan president nih interview chungah siseh cunin ka zun tlang aunak ah zing hnih chung bak te a van chim mipi sinah hrilhfiahnak a tuah tikah a fiang cikcek te kha kan hmuhmi si. Cucaah Tutan ah kan nih zong nih hin a tampi in chim nolh chap ṭhan le chimrel le len ṭhan hi tampi a hau ti rua lo ti ka ruah. Sihmanhsehlaw kan i tinhmi chungah zeitindah tlam kan tlin lai, zeitindah kan kal ṭi hna lai, mizapi Hakha peng chung ummi siseh cun Laimi vialte kan khualipi Hakha luatnak dingah a chung i ral ummi kan ṭhio khawh hna hna dingah kan khualipi a himnak ding luatnak a hmuhnak ding zeitindah kan i funtom lai, zeitindah kan i bawmh lai ti kha tuzingka ah tam deuh in fak deuh in chimreltu kan van i zuam lai ti kha hika hmun ah van chim ka van duhmi si. Nai hrawnghrang ah a van lang ngaimi ahcun mizapi tiah an kan ti i mizapi nih khualipi Hakha lak a duh lo an duh lo hei ti bantuk cunin a tuan deuh rih lak caan a si rih lo ti bantuk kha a fak deuh in van chimmi a si. CDF Hakha nih Hakha nan kah a si cun Hakha a kang dih lai tiah ti kha a si i Hakha hi kah kan i timhmi si lo. Ka zawn ah Pu Tlawng zong nih a chim cang bantuk kan holh zong nih a chim cang bantuk in Hakha khuachung i ummi a ṭha lomi ṭih a nungmi ral a ṭhiotu ding, ral a kaptu ding, ral a namtu ding kan si ti kha hika zung hmun in kan mizapi zong nih kan theih ti kha hika zung hin zong van chim chap ka duh. A ruang cu Hakha cu kan khualipi a si caah kan inn tung bunhnak, kan chuahkehnak kan khualipi a si i Laimi vialte kan khualipi si i kanmah nih va hrawh ding cu aa timmi kan si hrimhrim lo. A chung i ummi rungrul bantuk a simi, carik bantuk a simi hna mizapi lakah tuphaw aa hruk bantukin a vakmi pawl kha a dawitu ding kan si. Canghngia a ṭhiotu ding kan si timi tu kha hika zawn ah mipi nih kan theih ti u timi te zong kha hika zawn hmun ah van chim chap ka van duhmi si. Cunin mizapi nih Hakha kah an duh lo tiah ti si tikah kan president zong nih a chim cang bantukin mizapi khi zei bantuk in dah kan tah hna? Zeitik ah dah Hakha pi hi meeting kan tuah i Hakha kah kan duh le duh lonak kong hi zeitik ah dah kutthliarnak zong kan tuah? Ti zong kha hika zong hmun in mizapi tiah a chimmi pawl kha hika zong hmun zong in biahal ka van in duh ṭhan hna. Kutthliarnak Hakha khuapi hi Wontu Mong Bawlungkun hrawnghrang khin meeting va tuah hna usila Hakha kan nan duh ma duh lo ti hrawnghrang khin kan hal hna sehlaw a duh lo le duh kha kutthliarnak i tuah selaw cucu balte ahcun a duh lomi nih va tei sehlaw mizapi nih an duh lo ti kha kan ti hna selaw phundang a si hnga sihmanhsehlaw cucu cu mizapi kutthliarnak le mizapi chimrelnak a um lomi kha cu hika zum hmun in mizapi a kan cohlang lo timi te zong kha hika zum hmun van chim chap ka duh. CDF Hakha i rian kan ṭuannak ah Central Council tiah kan i ti in pengtlang vialte a huapmi, khua vialte a huapmi, khua uk vialte i thim in aiawh vialte in Hakha khuachung zong in sang uk vialte auh in sawm in conference kan tuah. Cucu cu meeting kan tuah, khuapi laknak ding kong ah meeting kan tuah hna tikah cucu aiawh in a rak rami vialte kan upa kan hruaitu kan tlangpi vialte hna nih Hakha kah hi an lung a tlingmi a si caah tutan ah CDF Hakha nih khuapi kan lak lai, khuachung ummi ral kan kah hna lai ti kha kan i dirpimi si. CDF Hakha nih kanmah nawl in Rungtlang ummi ral kan ṭheo hna lai, Hakha khuachung ummi ral kan ṭheo hna lai ti kha a timi kan si lo. Meeting a dotdot tein kan kal i aiawh minung vialte auh in hnatlaknak tein khuapi kan lak kan lak lai, kan kah lai ti kha kan i timtuahnak zong a si timi te zong kha hika zum hmun in van chim chap ka van duhmi si. Sisehlaw atu tan ah phundang te ah van tan chap ka van duhmi cu khuapi kah a duh lomi hi mi zei bantuk deuh dah an si ti khi keimah zong nih ka van hmuh. Sihmanhsehlaw ka van chim tikah an van hnorsuan pah hna seh van ka theithiam te ti zong kha hika zong hmun in van chim ta ṭhan ka van duh, ka bia van i den ken ṭhan ka duh. Khuapi kah a duh lomi hi atu a fawinak chim ko cun Hakha khuachung ah a hna ngam cangmi, atu ah ral he aa kom thiam deuh cangmi, ralhrang he aa chawn thiam deuh cangmi hna pawl khi khuapi kah ca a hau ti maw? Kan ram a ṭhat cang ko hi ta. Zaleng tak in pei zalen tak in pei kan vah ko cang hi ti hi a ruatmi hna pawl sinin khin a tam deuh bia ca chuak. Cunin phundang van chim a si ahcun mirum mi ngei deuh sinin ngaihchiah chawva tampi a ngei cangmi hna pawl mah hna sin deuh hin a chuak ti hi ka ruahmi a si. A ruang cu atu hin Hakha khuachung ah kannih dothlennak a tuahmi CDF Hakha ralkap hna cu ramtang ah ramlak ah kan um i khuapi chungah a ṭha lomi canghe rualtu kha khuapi chungah an lut. Tuphaw bantuk te a leng an ei i mizapi sinah mirum hna he an i kom, bia an i ruah hna he chat te an i lemsoi hna tikah atu hi Hakha khuachung ummi mino cheukhat siseh, cun mirum mi ngei deuh siseh, khuasa kho deuh mi hna kan u kan nau hna nih cun cucu cu ralhrang hna cu zingzan ah aa hmumi aa chawn a biami an si cang tikah cucu hna pawl he khan zeitindah kan i komh lai, an kut in zeitindah luatnak kan hmuh lai, himnak kan hmuh lai ti duh ruah ah an i kom hna i zingzan lakphak an ding ṭi hna, an ei an ding ṭi hna, an ṭhu an dir ṭi hna tikah kannih hi duhsah duhsah in an kan philh thluahmah. Cucu cu dirhmun kan dir cang tikah Hakha khuachung ummi cheukhat hna nih cun Hakha kah hi a hau maw ti kha an chimnak zong a si ti kha van chim ka duh. Mirum cheukhat zong nih Hakha kah a si sual a si cun tliklek hna a herh sual a si cun zam hna a herh sual a si cun kan ngeihchiah chawva hi kan zampi kho lai lo, kan tlikpi kho lai lo i khakha tikah kan ngeihchiah chawva a rawk dih sual lai ti i mah zawn i ruahnak sawsawh zong in Hakha kah hi a hau lo tiah chimmi zong an um timi zong kha hika zong hin van chim ka duh. Cunin cheukhat pastor cheukhat zong cu cu ṭhiamṭhiam cu kan si, kan bia zong a fak kho men. A ruang cu kan mithmuh kan kuttongh kan theihmi kan tonmi bia a si ruangah kan chimmi a si timi te zong kha van kan theihthiam piak u. Pastor cheukhat nih cun Hakha kah hi a hau maw? Hakha nan kah si ahcun innlo vialte a kang dih lai, a rawk dih lai i Thantlang bantukin cucu innlo a kang ciami cu maw nan uk te lai? Innlo a kang ciami cu maw kan ven te lai? A herh maw ti zong kha a kan chimmi an um. Cucu bantukin pastor te hna nih kha bantuk bia kan chim a si ahcun kan Khrihfabu chungah kan member chungah pastor lutlai te hna nih bantuk bia kan van chim ah khan cun Khrihfabu chung i ummi kan hruaimi hna mizapi hna nih cun kha bantuk bia kha cu an chim lo awk hrimhrim a ṭha lo. Cucaah kan pastor te zong Khrihfabu rian nan ṭuannak ah thlarau tlau nan kawlnak ah miphun le ram kong he aa ṭhen thiammi dothlennak kong he aa ṭhen thiammi a si lo caah hi bantuk zong hi fak deuh in rak kan ruah piak u. Khua kau deuh in kan ruah piak u. Hakha kah na duh lo a si hmanh ah mizapi duhnak luntlinnak kha i kalpi law CDF Hakha nih kah an i timh pek vek cun zohchia loin caan rau lo tein kan lak khawh zokzok nak hnga tu ti khi rak ṭang ve lei law na ngaihchiah na chawva in siseh na ruahnak na thazaang in rak ṭang ve law CDF Hakha sinah hngatchet tiah na thazaang le na ruahnak tu kha rak kan cheu law rak kan bawm law ti kha hika zung hin sawm kan duh. CDF Hakha lungtlinpinak na ngeih ṭung lo le kah na duh lo hmanh ah mi thachiatnak chim ding le mi lungrawhnak in chimtu ding kha rak i tim ti hlah law hika hika zung zong in cah sawm chep ka van in duh mi hna a si. Hakhapi kan kah lai. A chung ummi ralhrang kan kah hna lai. Khakha tikah CDF Hakha nih ral hi kan tei lai maw tei lai lo ti hi cu hohmanh nih kan theih ciami si lo. Sihmanhsehlaw Pathian kut a um ti kha kan zumhmi si, kan hmuhmi si. A nung Pathian a biami kan si tikah Pathian nih a kan ṭanpi lai i kan i timhtuah hlan hrim zong Pathian kan sawm lai i Pathian nih timhtuahnak he a kan telpi lai i Hakhapi kan lak khawh lai, ralhrang kan cheu khawh hrim hna lai ti kha kan i ruahmi si. CDF Hakha zong in timhtuahnak ṭha taktak kan ngeih. Kan kah lai ti sawsawh an au sawsawh mi kan si lo timi zong kha ka zong hmun in chim ṭhan ka duh. Ralkap i sersiamnak he biapi taktak ti kha kan hmuh caah ralkap zong tampi kan i sersiam, atu training kan tuah cuahmah lio a si. Kan i khawm cuahmah. Kan i khawm cuahmah. Atu a dot hnihnak zong kan van kalpi ṭhan lai. Dot thumnak zong kan kalpi thluahmah lai. Hakha mino pohpoh hi mino hriamtlai raltuk a thiammi si dih ding in kan i timhmi si. Kum 18 in kum 10 le kum 5 karlak pohpoh raltuk a thiammi si dih ding in kan i tim. Cucu ralhrang zong nih rak kan thei hna seh. Hakha khuachung ummi, Hakha peng ummi mino vialte zong nih cucu rak thei u. Na caan a phak tikah na ra lai i raltuk training na cawng lai. Na dih bak na kir ṭhan lai. Hakha khuachung na um lai. Hakha pi ralhrang kan kah cang hna lai kan ti tikah na rak chuak lai i nangmah le na umnak hmun kip cio in ral atu khomi ral a kap khomi si ding kha hika zumhmun zong timhtuahnak kan ngeih. Ramchung ramleng in chawva in hetchet tiah kan kawl cuahmah lio a si i project timhtuah cuahmah lio a si. A kan pe chan cuahmah mi zong nan um. A kut samh cuahmah mi zong nan um. Nan kut rak samh cuahmah u. Hakha hi Chinram chungah Thantlang hi a fak bik in innlo a rawkmi le a kangmi a si. Khi kha bantuk kan can ve lonak ding ah nangmah zong khan na daithlan lo kha biapi timi kha ka hmun zong sawm kan duh hna. caan rau lo te ah a voi khatnak zong si a donghnak zong si law cu ahcun Hakha pi hi la kho si ti kha kan duh. Timhtuahnak ṭha kan nei. Bible ca chung zong kan hmuhmi cu timhtuahnak ṭha cu teinak theitlai a si ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah timhtuahnak ṭha kan nei. Hakha ralhrang hi kan kah te tikah minung mah zat an si te lai. Atu lio minung mah zat an si i minung zanga an si suah si kan nih cu a let in thongkhat le zanga kan si hau, a let thum in kan tam a hau ti zong kha timhtuahnak kan neihmi si. Hriamnam in siseh, zenkuan in siseh, a let in let hnih let thum in kan ṭhawn a hau ti kha kan i ruahmi si. Cucaah timhtuahnak ṭha kan nei ko, CDF kha rak kan zum ko u. Rak kan zum ko u. Pathian bochan bu tein a kalmi kan si ko caah Pathian nih a kan ṭanpi lai i kan tei hrimhrim lai ti zong kha ruahchannak kan ngeihmi si. Sihmanhsehlaw Pathian kut ah ummi kan si caah chawva, ngaihchiah chawva, mizapi nih ṭanpi lomi kan si sual a si ahcun kan tel lai lo caah kan ṭanpi u, kan telpi rih u ti kha biahram thawknak ah cucu vial cu voikhatnak ka van chim khawhmi si law lawmhnak tampi ka nei. Ka chim sualmi si le van ka ngaithiam ti ti zong kha ka zong hun van chim chap ka van duhmi si tampi ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. A bia ṭha tuk kan kut van bengh piak tawn hna seh. Bia ṭha tuk hringhran siseh. Kut bengh lawng kha za lo ah kan sui nih hla in a bia kha ka van bawmh ve lai ti hla sui nih van kan sak piak ding in sui kan van sawm la mah nih cun biahalnak le biaruahnak dang kan van kal te lai. Sui hla van kan sak piak ding in van sawm. Wow. Ka beng hna seh. Kut nan ka beng khan dih. Kan i lawm tuk hringhran si sui ha. Uh, tlang an au na ka hla a sakmi zong pe tlang an au na hla sakmi te khin ka hmuh ah ka sawm ve la ka ti ka van sawm a lungtho te nih ka mun avin kan te bia aw a taktak in kan van theih tikah khin a sunglawi tuk kan i lawm tuk i Pathian nih na tinhmi na siang kainak zongah fimthiamnak le na herhmi in chap chin seh ti te kha ka hin thluachuah kan van in hal piak na cu kan i lawm tuk ti kha van kan duh a man lo bu te van kan ṭhutpi eh a van kan chuah tak tik zongah khan na ngaihchiat lo ten a caan a manh lo tuk a ca a si ti te kha van theihthiam piak hna usih law hmailei zong caan a van kan pek ṭhan te ko lai ti kha van chim kan duh siseh eh vai pakhat te comment na ka van hmuhmi tunai tunai comment na ka van hmuhmi pakhat te ka rel la ka te na te ka rel rih la lo nu dah ka van rel te la comment ne kha nan duh pawl rak comment u a ṭha sana tein ruah ciammam tein na ṭialmi na tuahmi na zun te hrimhrim ve lai ti tu kha philh lo ding kan cah duh hna. Biachia chia zong rak kan te ko kei cu a poi bak lo. Zeicah na chimmi na ṭialmi kha keimah nih kaa lak lo ee. Kaa lak lo cah kan i lak lo cun nangmah sin a kir hrimhrim. Cucu Pathian bia zong ummi si maw? Thluachuah bia nih bia an chiat an in sak hna tikah nanmah nih nan cohlan lo cun a sertu cungah a kirmi a si caah khan biachia chim caan a si hrimhrim rua lo tiah ka ruah ee. Kan ralkap hna an si zongah hika tlang au a ṭhumi kan si zongah hin a sawsawh in ral a domi a ṭhumi kan si hna lo. Khi caan khi aa hnek chommi te a pe chommi kan si lengah hin na thawhmi mah ti bia ka chim tikah micheu nih phun dah an rel tawn te. Hika kan ṭhut thawng khin thawh cawi kan awl hlei lo kan thawh hoi hlei hmanh khin zaanghlei kan cawi. Ci zeicah kan miphun nih kan ram nih a herh tuk cang ti kan theih ruangah khan zaanghlei kan cawi phaisa zong kan ngeih hlei ruang a si loin zaanghlei kan cawi cio cah khan nannih zong kha zaanghlei van tu van cawi cio usih. A caan si lo a sia ti luklak ah khin kan chim len zongah ramchung nih atu nai kan VC nih chim cang kha anmah Hakha CDF lawng zong a si lo ramleng nih kabu ti forhmi zong si lo cun Falam an lak thawng in ti bantuk zong kha si lo Hakha mipi rinhchanmi ruahnak hal hnu an i timhlamhmi si cah khan cucu mipi timhmi si ko rua ti kha ka van ruah ve kan i lawm tuk ti kha van ka duh. Siseh Paris sinah bia kan van hal ta lai ah ani hal lai online lawng hin ka hmu peng ah online ah khan a taktak ah khan aa dawh deuh kan lai nu ah maw kan lai nu mui dawh bak seh cun a fim zong fim deuh a fim deuh mi kha a pawng a pawng te khin ka va theih deuh ka ti lai cu tiah lang hat lawng salo ka chim duh mi cu minung timi khi hiti online lawng khin hmuhnak le a va um cia khin zeidah an si ti khi a tak kan theih deuh mi kha ka van tahchunh duhnak zong si. Cu bantukin ramleng ummi vialte hna nih ram chung kan va tlun tikah khan ram chung kha zeidah si ti kha kan theih deuh. Cucaah cun Paris zong ram chung a tlungmi na si caah khan atu online ah an chimmi sawsawh bia vialte nak hin ram chung ah a cangmi kha na theih deuh lai ti ka ruah caah khan ram chung ah kan ralkap hna nih zeitluk in dah rian an ṭuan mi peng nan vahnak chung ka ti lai maw khi rong nan hlehnak nan kalnak chungah khin nan him ko lo maw kan ralkap hna nih an in zohkhenh hna ning he a ṭha ko lo maw cun hnangam a si maw kawl ralhrang khi ṭihnak thinlung nan ngei maw nan hmu hna maw hei ti bantuk khi atu lio ah zeitluk tiang dah teinak kan phak cang ti kha theih ka duh caah khan ti kan ram chungah hin khuazei dah ralkap an um zeitin dah nan cawlcangh timi kha na tlunnak he pehtlai in voi kan chim lamah pah cun mino hna nih atu lio ah hin i pek a herh ning kan si khawh tawk in i pe cio si tiah voi sawmnak zong voi kan tuah piak pah chi ding in Paris upatnak nangmah kan van sawm. Si bia na ka hal ve ka lawm tuzaan cu update tuahtu lawngah ka si men lai ka ruah natein bia na ka hal ve. Um, yeah, atu um, bia ka chim lai dingmi zong hi ka pelhmi zong um ko le na ka theithiam piak ko ting ka zong kan rak sawm hna ruang cu um, a tampi khi zakhat a zakhat ka theihmi khi um ve lo tikah khin ka chim sualmi um sinah ka theithiam piak ko aw natein personal experience in keimah tin ka va kal le maw keimah nih ka hmuh ning in khan sharing ka rak tuah ve le emaw naite kan tlun cun Pu Tluang a chimmi kha hmaan um, minung cu a taktak kan i hmuh le online kan i hmuhmi khi kan i dang bak. Atu kan ralkap Hakha CDF kan ralkap ka ṭa le zong si hna seh ka pa le ka pu le zong si hna seh maw Um, cu lawng si loin uh, nu ralkap zong si hna seh a taktak ka hmuh hna khin an i dang tuk a ruang cu an huham hrimhrim khi uh, huham hrimhrim khi a um ka ti le cu um, charisma an nei mirang holh cun charisma an nei tuk mah tik khin upatnak tampi ka pek hna cu lawng si loin bia kan i ruah tik khin a tampi online in bia kan chim khawh lomi zong khi a um tikah khin maw a taktak kan i ton tik ah bia kan i ruah te pawl hna zong ah khin an an uh, an mindset ka ti le cu an mindset he upat awk tlak an um tuk a ruang cu ram le miphun an dawt timi khi a taktak in khin um, a lang khi an, an biachim dan zong in siseh cu lawng si loin an khuaruah dan sharing a kan tuahmi tete zong in khin siseh uh, zeitluk in dah ram le miphun an dawt timi khi a lang uh, ngakchia tete kai mana ngakchia tete zong kan um cu maw um, ralkap chungah hin anmah zong nih hin uh, ral kan tei hlan lo paoh cu kan ral kan tei hlan lo paoh cu ka zun hin kan um ko la ti khen se cun um, an family lei an family lei zong in khin a tampi khe um, ralkap cu ta ti duh hlah ti te pawl hna in khin a khen khami minung kha tampi cun um ko na te an family pawl um, ne mah tluk an khen kham bu in khin ram le miphun an dawt tuk ruangah um, zei kan tel cu an pumpak an i pe ka tel uh, an pum an i pe cu cu lawng si loin um, an family an family ne ka dang ah Malaysia zong siseh uh, America zong siseh um, zei kan tel cu sianginn kan i kaiter khawh ko hna lai um, ralkap cu tla ti duh hlah ralkap in chuak ko te an ti bu hna hmanh in khin an duh lo ralkap khi kan tla ko le tin khin an te mah tluk in khin ram le miphun khi an kilven khi an duh um ka ka upat tuk hna ruang cu US ka phak hnu ah hin Laitlang ah khin ka hawile te hin bia kan i ruah pengmi cu mino ka hawile te bia kan i ruah pengmi cu US kan phak hnu ah hin Laitlang lei hin um ṭhan ding in khin maw thih hlan lo um ṭhan ding in khin kan kan kal ṭhan duh hnga ma kan kir ṭhan duh hnga ma timi khi bia kan i ruah tawn zakhat a sawm ko le pakua nih hin cun Laitlang lei kir ṭhan e um khi zei kan tel le life va build ṭhan kan tel le cu khi nun um kan kan thih hlan lo kan tar tiang ka cun khin um va um ṭhan timi khi mino tampi US ummi mino tampi nih cun zakhat ah hin 99 nih hin cun kan duh lo a ruang cu zeitluk in dah US he freedom kan neih sianginn kainak zong ah siseh zeitluk in dah opportunities kan neih timi kan theih cang tikah khin um zei kan tel cu Laitlang lei Laitlang lei va tlun ṭhan e um, opportunities a tampi kan neih khawh lomi le freedom of speech te pawl hna zong tampi kan neih khawh lo dingmi khi kan tuak hin kan duh lo. Natein uh, atu Hakha CDF kan ralkap mino zong si hna seh maw American zong ah sianginn kai kho ding an si ramdang ah freedom of speech umnak deuh zong siseh freedom of expression umnak deuh zong siseh an kal kho ko natein mah kha decline tuah in maw mah kha um, ka duh lo tiin um, ram le miphun caah uh, zei kan tel le an nunnak an pek hi cu upat phu tuk an si. Cun cu lawng si loin atu um, kan Hakha chung kha keimah ka va lut kho ve i maw uh, khi ka luh lai kha cu atu kan ralkap zong siseh a cheu kan ralkap zong si hna seh ka hawile kan ralkap zong si hna seh maw cu lawng si loin um, CDF supporting team a va tlung ve mi zong si hna seh an khen kham ngai a chung cu lut duh hlah ti khi an khen kham ngai na tein keimah hrim nih khan va luh cu ka duh ko ka ti hna i ka va lut ka va lut e an chim dan in an chim dan le ka va hmuh ning khi aa dang ngai a ruang cu an chim ah khan aw ṭihnung tuk lai lu kho ngah lo ting khi a kan chim i a kan ṭhih ngai tikah khin ka va luh tikah khin le um ralkap cu ka hmuh pahmi Kawl ralkap SAC ralkap ka hmuh pahmi khi cu an um ko ee natein um, an chim tluk in khin ṭih a nung lo a ruang cu um, kan Hakha CDF ralkap nih khin zeitluk in khin dah um, protection a kan pek cang khawh timi khi uh, a langhter. Um, zei kan ti le uh, Falam zong kha atu cu Falam cu Pathian dawtnak in cun an lak cang na te mah lio kha an rak lak rih lo lio se Falam zong a, a, a tlawmpal te kha um, khi motor in khan kan va kal pah khan ka, ka va hmuh khawh Falam te pawl hna kha cu minung tampi khi freedom free tein khin um, lam uh, zei kan ti le free tein khin lam te pawl hna khi an kal kho lo hei ka tele cu um ka, ka lai hol a tlamtling lo ka theithiam piak ko mu um mah na tein Hakha cu ka va lut i um zei kan tele duh tining paoh in cun si lo na tein khin a free deuh tein khin um kan duhnak hin kan kal kho. Um, natein reckless tein khin cun khi zeihmanh tuak lo in khin cun kal uk tein khin cun advice kan pe duh hna lo natein khan Hakha kha cu kan uh, zei kan tel le kan herhnak kha cu kan duh cun kan kal kho ko ti hin ka zong ka rak chim duh. A ruang kha cu kan ralkap hrimhrim nih khin uh, khi Hakha khi an take care tuk an zohkhenh tuk tikah khin uh, keimah zong nih khin kan ralkap uh, Hakha CDF kan ralkap kha um, khi ka zumh hna like I believe in them khi zumhnak khi ka zumhnak khi ka nei ka tel cu a ruang cu zeitluk dah an ṭhawn timi zong ka theih ka theih khawh cu lawng si loin zeitluk dah Hakha CDF Hakha kan khuapi zong khi an dawt timi zong ka theih tikah khin ka zumh hna tikah khan a chung kha Hakha khuachung ka va lut ngammi zong kha si um, mah kha Hakha CDF kan ralkap pawl kha zumhnak nei hlah ning law cu a lut zong ka lut ngam hnga lo nain ka luhmi kha cu um, Pathian zong ka bochan cu lawng si loin kan Hakha CDF kan ralkap zong ka bochan ve hna tikah khan ka va lut kho. Cun mino nih hin zeitluk in dah atu lio caan te ah hin zeitluk in dah thazaang kan pek hna a herh ti si ahcun atu Hakha CDF kan um, ralkap pawl he kan bia kan i ruah tuk hna zong a rak tlungmi he upa deuh ngot upa deuh ngot lawng te an si e ngakchia mino he hmu kan duh tuk cang hna an te um, zei kan te le uh, pusiang te pawl hna zong siseh atu kan pu le te an va tlun tikah hin uh, tar deuh kan te le cu upa deuh kha cu hmu he kan fam tuk ti hna lo mah caan mino nih hin tha, nan rak tlun hin thazaang tampi kan lak e zeitluk in dah mino nih hin um, thazaang na kan pek ve e mino nih na kan dirpi ve timi kha a langhter e mah nih kan thazaang kan pek tuk tina kan ti tikah khan mino pawl nih atu lio ah hin uh, Hakha uh, Hakha ti cu Lairam va tlun lawng zong silo Chin Chinland va tlun lawng zong silo hin maw ka zawn um, USA zong an ummi zong si hna seh ramdang tein a leng tein hin supporting tampi he um, kan au thawng he langhter hrimhrim a hau ti hin ka zon hin ka, ka rak chim duh a ruang cu mino he um, future future kan future um, e kan dream cu mino lawng nih hin kan um, kan achieve khawh ka ti le cu atu e kan um, kum 50 hnu ah hin cun atu kan pu kan pa tampi cu a kan umpi kho lo dingmi minung an tam tuk tikah hin mino nih hin kan future hi cu uh, kan zei kan ti lai responsibility kan neih hau mah ti khan mino atu um, ramdang ummi he cathiam zong a tampi kan um cu lawng si loin um, khi a tampi idea tampi a neimi khi a ṭhami idea a ṭhami tampi a neimi kan um tikah hin mino hrimhrim nih hin kan kan ram he kan build a hau mah tikin atu he history history kan ṭial lio cuahmah si history kan ṭial lio cuahmah i kan i tel ve ahhin cun a tampi he hmailei hin kan uh, kan kan ram caah rian kan ṭuan tikah hin a tampi kan bawmh khawh ti ka ti ka ruah a ruang cu atu he um, China zong khi siseh China zong khi siseh maw mino generation nih khin a ram dang ah va kal i fimnak va cawn in khin China khi an build mi si atu China zong khi zei kan ti le ram ṭha pi hin aa cang cang mi khi mah ruang a si Korea zong khi si ko um, khi generation new generation nih khin an build peng mi si mah tikah hin kanmah zong hin kan Hakha kan ram Hakha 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 lawng si lo Chinland zong lawng zong si lo in mu kan ram kan Myanmar rampi he Tha tein hin kanmah nih kan build dingmi kan responsibility si history kan tial lio te ah hin kan dihlak tein hin i tel kho ve u law history a tam deuh deuh zong kan cawng kho lai history kan kan tuanbia uh, zong a tam deuh hi kan ni fiang kho lai timi ka zun ka ruah te hin mino pawl nih hin thazaang tampi he atu kan kan thazaang tampi kan pek hna a hau um, Khi um, zei kan tel cu engineering a kaimi zong tampi an um. Mah tik hin engineering America na cawmi engineering he nangmah na ca lawng ah hin ma um, benefit na lak le cu mah lo cu mah mah lo le uh, ram khi life an petu nunnak an petu kan khua le ram ca hin dah um, benefit na pek pek na duh deuh ve timi kha kha mah le mah tein khin question i hal khe ma khi khi um, thazaang kan pek ngai hna. A ruang cu nunnak kan petu cu kan nunnak a kan petu birth a kan kan birthplace cu Hakha asilole kan kan Myanmar ram si tikah khan kan birthplace kha philh tak lo in khan um, zei kan tel cu engineering degree kan neih si ahcun zeitin dah kan ram ca hin benefit ka pek khawh lai zeitin dah ka bawmh khawh hna lai timi kha tuak ding in khan ka zong hin thazaang tampi kan sawm hna um, mah kha siseh ka lawm biak chimmi sau tuk sau tuk sau ka theithiam piak ko. Seh kan i lawm tuk hringhran mino pawl hmuh kan in duh hna nan thazaang hmuh kan duh ti kha a bia a van kan fun piak i na pum a tlun lo zongah na suingun chawva tlunter khawh si na ruahnak tlunter khawh si cucu mino pawl hmuh kan in duh hna an ti ti bia an cahmi a van kan phorhmi kha a dang tampi lakah a puih te ka van lak a ṭha tuk hringhran kan i lawm. A hnuah herh sila kan van pe ṭhan te lai hika kan BC le kan van kal ta rih lai. Eh, bia lawng bia bia hika kan ṭhut chan cu ka rak chim cang kha ralṭhio team group derh a si. Hakha ralṭhionak caah ah hika kan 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 hoi ka hawipa ka hei ti ko la min cu ka chim lai lo ah comment a ca rak ṭial mi kha pa a simi paoh nih cun thongkhat in kan dir ding si ko ah nu a ti duhnak si ko la a catial duhnak a phundang in ka van chim lai ti nu si ahcun zanga in a ti eh mah bantuk ruahnak zong kha chuah ding si chim ding si ṭha tuk ma kha ka uar ngai cucaah cun pasal kan si ahcun nusal kan si ahcun kan si khawh tawk tete kha ṭan caan a si ti kha van nolh ka duh ve. Cucaah cun tuzan tla kan aunak cu ralṭhio caah minung pakhat nih thongkhat in i tel khawh a si, thongkhat nak tam maw, thongkhat in a cung ralṭhio a si loin khua khua thawh a um rih lai. Kannih khua zong kan au cang. Tuzan hi zeimawzat a thawhmi an um ka van update lai ka te nai ka update rih lai lo. Hmailei har si le a khuami nih update te ko in van kan ti si kan van update lai. Update ding a khua khua nan rak thawhmi zong hi ka hmun update nan duh ahcun kan update thluahmah hna lai. Thawh thluahmah update thluahmah ding si, chim thluahmah ding si, i thuh caan si ti lo. Cucu thazaang van chuah cio ti kha van nawl kan duh hna cun um, ka bici lei kha bia tlawmpal van hal tak kan duhmi cu bia an chim lengmang ko nain zeidah a a khi fiang deuh an van chimnak ah maw si maw zei ruangah dah an fian ko lo ka thei lo. Hakha kahnak ah hin kannih cu Hakha kah timhlamhnak ti kha si. Annih kan sawm hna kan sawm hna lo ti khi uh, zei khi dah an va buai ka thei rih lo. Cucaah cun Hakha kah tikah hin Chinland Council he sawm an si lai maw ti kha uh, mipi nih an hal peng. Chim atu zong dah chim la hmaizarh kan ṭhu ṭhan la nan rak ṭhu la an kan hal ṭhan ko la. Sinain an hal zong kha an mawh ve lo minung kan i khah lo caah khan nangmah nih tuzan caan ah cucu sawm an si lai maw pakhatnak ah khan cun kan sawm hna tikah sawm an si tikah khan zeitindah nangmah nih zeiti phun in dah sawm an si lai mipi sinah theihter kherkher in maw sawm an si lai maw maw namah le namah pehtlaihnak in dah sawm an si lai ti zong kha van na kan chim pah ding ka duh a ruang cu mipi nih hin naite kan chairman zong nih a chim cang kha thaizing ah kan kah lai ti tiang hmanh khi in chim hna usih law nan duh sanaten kha tiang tiang chim awk a ṭha mi le ṭha lomi tete bia kha um cah khan kan nih cu question a haltu lawng kan si caah nangmah nih chim awk he a ṭha ti na timi zat te kha sawm si tikah mipi zapi te theih kherkher in maw sawm a hau maw zeitin dah nan i sawm lai ti te kha mipi si mipi theih fian ning na kan chim kho sawng hau zaangfah te. Siseh. Um, hi hi biahalnak hi a ṭha ngaingaimi si. Hal lamang kan ton lamang mi a si i ti pumpak tete zong in phone kan i chawnhnak zong siseh an kan hal lamang mi si i a ṭha ngaingai. Uh, kan president zong nih khan nizan nai ah khan a chim cang innsaknak he a tahchunh i kei mah hlan ah ka tahchunh tawnmi cu puai tuahnak he ka tahchunh tawn. I atu ah hin Chinland Council ti kha TC Chinland Council na an sin e hi tan nan sawm hna lai maw CB tan nan sawm hna lai maw ti bantuk in khan biahalnak zong kha a rak chuak ṭheo tawn i CB tu hi cu vei sawm le sawm lo khu cu chiat rih ko seh a fiang rih lomi si ti kha kan timi hna si. A ruang cu Chinland Council chungtel ah kannih zong cu suttung pakhat in a diar vemi kan si caah Chinland Council cu a ngeitu kanmah zong kan si ve. Sawm le sawm lo khi a hau maw hau lo ti khi a haltu hna zong kha tampi in khua kan ruah piak u ti kha sawm ṭhan ka van in duh hna si. Chinland Council chungtel i a um ciami kha cu unau rual chungkhar khat bantuk kan si i puai kan tuah tikah kan sa rak ei ve rak i hrawm ve ti khi kawh zong khi a hau hnga maw ti khi keimah zong nih ka ruahnak si. Cucaah chungkhar khat i um ciami unau rual khat a si komi kha cu va sawm le len zong khi a hau te lai lo ti khi keimah zong ka ruahmi si. Sihmanhsehlaw phundang kan chim a si ahcun puai pakhat kan tuah tikah chungkhar a ngeitu nih puai ka tuah lai tutan puai ka tuah dingmi cu cawna sia vok cu zat ka thah lai facang mah zat ka bei lai i ka timhtuah lai i innpa chakthlang le hawikom vialte ka khua ka ram ka u ka nau vialte cu zat cu zat ka sawm hna lai ti kha timhtuahnak a ngeih hmasat ding phung a si. Cucu a ngeih dih hnu ah a ni caan a phak lai ah thawng a thanh hna lai kha cucu ni caan ah puai ka tuah lai i rak ra ve u kan sawm hna rak ei ve u rak i tel ve u ti kha a ti hna ding kha a si ti khi puai tuahtu nih timhlamhnak kan a tuah a ngeih ding khi si ti khi keimah ka ruahmi si. Cucu ve bantukin Hakha pi a ngeitu kanmah kan si. Hakha khuachung ummi kan si. CDF Hakha kan si ruangah Hakha pi ralhrang ṭhionak dingah timhlamhnak le ṭuanvo vialte a ngeitu kanmah kan si. Inntek kan si ruangah cucucu Hakha pi ka kahnak dingah ralhrang ka ṭhionak dingah ziankuan zeizat dah hau lai, caw le na zeizat dah hau lai facang tin zeizat dah hau lai ti i a kawl suatu ding le a timlamtu ding khi kanmah kan si ti kha ka chim zungzal mi a si. Cucaah cucu vialte a tlamtling cang tik cu caan a phak tikah ani caan a phak tikah kha rak i tel u rak ra u ani caan a phan cang ti kha kan ti lai i cu ahcun zanriah kan dum ṭi lai ro kan ei ṭi te lai ti kha ka ruahmi si. Cucu ve bantuk CDF Hakha zong nih Hakha ralhrang ṭhionak ding ah atu ah project kan suai. Ralhrang an sining he kan tahchun i cuai kan thlai tikah anmah nak in a let in ngei kho ding in anmah nak a let a ṭhawng kho ding in ti kha kan i tim tuah cuahmah lio a si i cucaah atu zong hi tlang kan au cuahmah mi le project kan kalpi cuahmah mi kha si ramchung ramleng in Laimi vialte i fun usih tiah kan van ti cuahmah lio kha si i tikcu caan a phak tikah cun CC chungtel a simi Chinland Council chungtel a simi vialte kha kha kan puai ni caan a phan dengmang cang hi ti kha kan ti hna lai. Cucu tikah cun CC chungtel a simi unau rual vialte zong nih a siseh tiah lungtho tein cucu cu puai ni ahcun an ngeihchiah chawva an rak i ken lai an rak i ken ve lai i an thil vialte lakah a sunglawi bikmi an ṭhihni maw an zei maw an lai thil maw an rak i hruk te lai an rak ra te lai ti khi kan ruah. Cucu bantukin Hakha pi kan kah te tikah cun kan u kan nau kan sawm te hna lai i an ngaihchiah vialte lakah a sunglawi bikmi khualipi laknak ding caah an hriamnam an zenkuan an thazaang an zeizong vialte khan chuah dih ve lai ti khi kan ruahmi si. A ruang cu Hakha cu final a si te lai ti kha kan i ruah caah e cu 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 kan Chinram luatnak ding caah cun Hakha a biapi tuk ve mi si caah e cu an chawva vialte le an zenkuan vialte an ngaihchiah vialte an ruahnak vialte an thazaang vialte chuah in an kan zuan hnawh te lai ti kha kanmah zong nih kan ruahmi si. Cucaah CC hi Chinland Council hi nan sawm hna lai maw sawm hna lai lo ti khi cu hal ding a si lo. A chungtel minung kan si caah unau rual kan si caah an rian a si kan rian a si ve ko. Cucaah a sawm a haumi zong an si lo i kanmah zong nih va sawm le len khi kan i timhtuahmi si lo. Tikcu caan phak te ah zanriah ei ṭi ding kan si ko, puai tuah ṭi ding kan si ko, Hakha pi a nam ṭi ding kan si ko timi te kha tawinak tein van chim ta ka van duhmi si. Kan i lawm. Eh, um, bia kan von peh rih ko lai em. Nai uh, a chimmi khi bia fiang tuk le bia ṭha tuk in kan chim ah nan fian lo cun van ka hal te lai thli tein ka chap te lai mu mipi pa mah le nan fian lai thli tein ka chap piak te hna lai siseh lawm a capo okay nan lungthin a fret nak ding ah khan tlawmpal tete bia kan van chim pah herh rua te kan ruah tu chan minung cu i serious tuk ah le an celh lo i capo tuk ah le bia an ngai hoi lo mah ca cun zei bantuk in dah kan hman lai ti kha pakhat le pakhat khe i zohthiam a hauh ca khan cheukhat caah kan rak kan bia khan an ei khawh lai dan cheukhat caah cun a har ngai lai hei ti bantuk hin kan i khat lai lo a ruah ziak rak voi kan thiam teu e um kan hnulei ah kan president nih a chimmi cu ngal nih lo lo sualnak kong tahchunhnak a lakmi te kha ngal nih lo a sual e cu lo a sualnak ahcun a sual piakmi lo pa cu kha na ngal he kan in kah piak la kan in dawi piak la tiah kan va chimh mi um ko hna selaw ka fangvei nan khiah dih lai tiah kan mah tu kan kham ahcun ahodah mah sung deuh hnga ngal nih a lo kha ei dih hna selaw ahodah a sung kun hnga ti kha a tahchun a van lak e tu caan zong ah hin ka lung a vong chuak ngaimi cu a caan te he ramleng ah kan mah nak hin ram chung ah ral a do cuahmah mi kan ralkap le kan mipi nih an theih deuh ko ca khin dawi caan cu ngalhrang sahrang mi ṭhalo dawi caan a si kha an an kan theih piak ko ca khan cu cun van i hrawm u si ti kha ka duh e ABC zong tuzan ah van hal chap ka duh ve mi cu mah kong he pehtlai hin bia a leng mi a tam tuk Mah tikah kan ralkap hna nih bia nan chimnak kha van chim ko cun atu rungtlang au thawng te lawng ha saruat te ka ruah voi tam deuh bia nan chimnak cu cu tikah kan theihmi kha a tlawm tuk cang cu mah sin khin midang sinin bia an chimmi kan theih tik pakhat pa nih uh, lih bia a chim an ti mi mi a pawngkam nih khan an van zumh an zumh tuk amah lila zong nih aa zumh an ti mah bantuk cun lih a hmaan lomi an chim an chim an kan i zumh di a chimtu pa zong nih aa zumh tawn ca khan Hika hmun ah media la media sinah hal kan duhmi cu media le pumpak nih personal in fake a a khongh kan i tuah cio kan au cio chimphuannak nawl kan ngei ho hmanh nih tuah hlah ti thlauhnak nawl cu nan kan ngei lo asinatein aho bia he dah kan ngeih ding a si e cun atu bantuk a hmaanmi bia nan kan chimpiak he an lak ah an phawt chinmi khi a ṭha ti na ruat maw an tuah ding si ko lo maw? Cucun biahmaan hi mi tampi nih an theih khawhnak dingah media nih maw zei he dah kan biapi? Cun mi bia tahchunhnak ah bia lei a si ca khan ti tam nawn in ka hal la a leh awk cu fawi ngai ko la tiah ka ruah. A ki personal in ka va leh hna cun a poi bak lo. Sinain a group in keimah personal ca ka tial mi hei ti maw khi ka phei ah bia ka chim mi hei ti maw ha bantuk khe kan leh hna ding a si maw nanmah zong nih tah nan kan leh nan kan doh ding a si maw si lo ti te khe a huap pin ti media lei he pehtlai in van kan chim kho law cun a donghnak le media lei kha van dih law law seh law media he thawngpang a caan a za ti nanmah nih statement nan kan chuah piak hlan ah he tiram leng ah an kan thanh piak lai an kan au piak mi kha a hmaan mi a si maw a zei nanmah nih statement nan chuah hnu te khin kan chim piak hna seh la tha te na ruat maw zeidah zeitindah kan cawlcangh piak hna seh na duh ti zong kha media lei sinah bia van kan cah pah dingin upatnak he BC nangmah kan van sawm ṭhan. Siseh, tluang ṭha tuk na van kal ṭhan i. Uh, si, baya kan na halmi tu kha van chim tuahmah ko ning law ralkap cu bia kha vai vel loin direct direct in chim thluahmah kha a hmangmi kan si ti. Cu kan bia zong a fak pah lai, puam pah lai. Ralkap cu vai i ṭhithruainak ah ning le cang an kalmi kan si caah ti van kan theithiam u timi ti kha a nemnak chim kha kan thiam tuk lo caah van kan ruat thiam u ti kha van chim zong ka van duh chap. Sisehlaw media i atu bantukin uh, tlang aunak ah kan chimmi bia siseh cunin CDF Hakha nih kan i tinhmi siseh dangdang hriamtlai phu zong nih timhtuahmi zeimaw zeimaw tete a um ṭheo tawn. Khi khin hna pawl zong khi rak tuah hrimhrim hlah u ti cu tinak nawl kan nei lo. Anmah nawl a si, an tuah ding a si. Uh, an duh ning in an tuah ding a si ko. Sihmanhsehlaw kan tuah hlan ah an tuah hlan ah hihi an chimmi bia hi mizapi caah thil ṭha maw a si maw thil ṭhalo dah a si hi hi ca ka ṭialmi le ka postmi le ka chuahmi ruang ah hin zei bantuk buaibainak dah a chuak kho i zei bantuk thil ṭhalo dah a chuak kho ti khi media a ngeitu zong nih hi fakpi in khua nan kan ruah piak khi a biapi ngaingai rua ti khi kei zong ka ruahmi a si. Bana bia ah atu bantuk in tlang aunak ah bia kan chimmi pakhat hi te um. Cucu a ka hra kan chimmi kha a ka hra ning in lak ti loin bia tan hna kha tan in nan duhnak zawn tete khi lak la lak in bia nan tan nan tan i cucu cu nan duhnak zawn hoih in khawngsin nan tat ṭhan i nan van phawt ṭhan nan van share ṭhan mi te hna zong kha a ṭha tuk lem lo. Asinain kha bantuk zong kha a ṭhat a si ahcun ṭuanvo a ngeitu sinah hal ta sehlaw kha cucu cu si caah tihin ka tuah lai na lung a tling maw ti bantuk te hna zong khi i hal seselaw a ṭha chinchin hnga ti khi keimah zong ka ruahmi si. Sihmanhsehlaw CDF Hakha nih statement kan chuah kan chuahmi cu vai ah lungtling tein kan chuahmi a si sinatein media cheukhat nih nan lak nan kan tuahpiak ṭhan tikah nan duhnak zawn te nan lak i nan tan i cuticun nan media nan van tar ṭhan tikah buaibainak a kan chuahpi a tling ti lomi a si caah buaibainak a chuak ṭheo tawn. Cucaah media pawl zong hi kan ralrin piak u ti kha hika zong hin zong sawm kan duh hna. Kan ralrin piak u. Cun pumpak phaisa duhnak, phaisa kawlnak te hna a si ko caah nangmah pumpak media minthannak ding caah atu bantuk in mizapi Laimi a kan buaitertu si lo ding zong kha hika zung zong kan zuam piak hram u ti kha cah sawm chih ka van in duh hna. Kan hnu lei ah khan Hakha khuachung ah SAPU kan kah lio ah kan van kah ciammam i kan van kir i sakhan chungah a lutmi kan nau le he kan van i tong i van nan him maw nan ṭha maw ti kha kan van i ti cuahmah lio ah William nih ca a rak ṭial colh. Ca a ṭialmi cu SAPU a langhlat in an kah i ti hrawnghrang in khan ca a ṭialmi kha kan hmuh. Kan hmuh i ka thinhung ngai. Ziah William hi a chung i rian a ṭuanmi zong hi a theih lo vevek cu zeiruang dah kan hal hnga lo. Kiangkap i ummi minung sawsawh a halmi hna ruangah William a face ne le a kaumi sufan zapi nih an hmuhmi sufan tikah hi hi CDF kan rianṭuannak pei ningcang lo in an theih lai hi a hmaan ṭung lo. Zeiruang dah a chung i ummi an kan hal ko hnga lo. A hmaan lomi zeitindah ca ṭial hnga ti khi ka ti. A Facebook page na zong kei comment ka duh ngai na tin kei hi mi comment le mi zai hnawh le vai kha a huam tukmi ka si lem lo ca khan ti khan a va di a va liam ko. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu liam a sual a sual lo ti kha chiak ko sih. Kha bantukin a dang zong nih rian kan ṭuannak tete kha fiang seh, ṭha seh, kan phei zong hi a ṭhami cang seh ti kan duh ko a si ahcun a chung i rianṭuantu le nawl a ngeitu le ṭuanvo a ngeitu kha a ngeitu kha tein chimhnak le thawngpang hlatnak le theihnak hngalhnak um dih hnu ah ningcang tein kan ṭial i kan tar i kan media ah kan chuahmi kha a hmaanmi a si. Cucaah hin hmailei zongah zei bantuk media kan si zongah atu bantuk tein CDF Hakha kan cawlcanghnak kong a si cun CDF Hakha he pehtlaihnak ngei u law cu ahcun ning le cang tein kan ṭial piak u ti kha hika zumhmun zong an sawm kan duh hna. A dangdang nan si zongah CDF Thantlang kong si CDF Thantlang he aa naih bik in nawl hal hna law kan tuah piak u. CNA CNF kong a si cun cucu bantuk in tuanvo ngeitu sin kan hal piak hna law kan tuan piak u. Culo cun nangmah media phaisa hmuhnak duh ruah ah ningcang lo an caan in kan ṭial piak mi nih Laimi zong an kan tuai tam i buainak an kan chuahter i thil ṭhalo zong a chuahter. Cucaah media hi kan ralrin piak hrimhrim u. Tuahnak nawl nan ngei lo ti cu a si lo, nan tuah khawh ko sihmanhsehlaw nan tuah hlan hi kan tuahmi thil ṭha a si maw? Laimi buaitertu a si maw, ṭhenṭheknak ah a chuahtertu thil a si maw si lo ti kha cuaithlainak rak kan tuahpiak lengmang u law rin ṭha te kan ṭuanpiak hram u ti kha a tawifiannak tein van chim ka duhmi si. Tluang a tlamtling ma tling lo dik. Se a tling ngai kan i lawm. Eh, pakhat ka van ka van pe ta rih lai eh. Atu ah khin CDF Hakha khi atu ah mi mi tahchunhnak ka mu tampi cu nan zaangfah te nan van chim cang ko ca khan Hakha CDF he atu ah mipi nih hin sia cun Hakha Hakha bak hlau Hakha ka cu zeidah hau ti he mi tam nawn zong nih an au tikah khin a cun Hakha CDF nih hin thah a si ahcun Hakha kah nan kan thlauh caah Hakha CDF kan i din dih la kan i ngol lai kan ti piak u law tahchunhnak ah mu example hei kan dinh tak dih u law Hakha pi lawng kha si lo pengtlang khuate vialte kha zeidah a cang khomi si ralhrang he i din dih u law nanmah kha kan ralkap CDF nih hriamnam chia dih u law CNA sin zong ah maw CC sin zong ah hei pe dih u law Hakha ka in kan sian ṭung lo zeidah ramtang um cu kan ṭhahnem kun tiah hei kan chiahpiak dih u law Hakha peng minung vialte Hakha aa aa neihmi khuate vialte kha zeidah a cang kho zeitluk ṭihnung dah si hnga asiloah aa kan chiah zongah midang nih an rak ke veng ko lai tiah mah kha zawn te kha mipi nih kan i fian khawhnak ding ah zeitin dah na hmuh ning te na kan chim kho sawh hnga maw? Siseh, a ṭha tuk. CDF Hakha cu mizapi nih CDF Hakha nan kap kho lo tiah an kan ti hmanh ah kan hriam cu kan chia lai lo. Asinain Hakha cu mizapi nih kap hlah un ti cu ruang dah kan kah ruang ha. A ruang cu mizapi ca dothlennak a tuahmi hriamtlai phu kan si ti kha kan i ruah caah mizapi an lung a tlin lo si ahcun kanmah zong an lung a tling lomi kha pah chih le nam chih le hramhram in Kawl ralhrang bantukin zapi nih duh lomi kha pah chih in ningcang lo rian a ṭuanmi kan si lo ti kha hika zung zung in van chim ka duh i Hakha kap hrimhrim hlah tiah CDF Hakha nih kap hlah tiah nan kan ti i Hakha mipi cheu thum a cheu hnih tluk nih nan au si cun Hakha kan kap hrimhrim lo sihmanhsehlaw kan hriam cu kan chial hlei lo kan i din hlei lo CDF Hakha nih kan i tinhmi cu Hakha peng a ral tei Chinland a ral tei Kawlram pi huap in ral tei kha kan i tinhmi a si. Sihmanhsehlaw Hakha peng ah ral kan tei kho lo kap hau nan kan ti si cun Chinland ral teinak ah kan thazaang kan bunh rih ko lai. Chinland ral kan tei dih hnu zong Hakha peng Hakha kah nan duh rih lo a si zongah Kawlram pi huap in ral teinak ah kan kal rih lai. Naypyidaw tiang i herh cun kan zuang lai ti kha kan i ruahmi kan i tinhmi si caah nan kan thlauh hmanh ah kan hriam cu kan chia lai lo i kan i din hlei lai lo timi te kha van chim ka duh. Cucu bantukin Hakha hi kap hlah usih law hriam hi va chiat mi dirhmun ah va dir selaw khat lei in ti. CDF Hakha nih Hakha peng nan kap kho lo ti bantuk phunphai va si selaw Kawlram pi huap in ral tei aa timmi ka si ta Kawlram ah va zong selaw kan zuan karlak ah zeidah a cang kho tiah van ti si ahcun atu ah hin Hakha peng ah Hakha a naihnak ah atu hin Hniarlawn thok ko seh. Hniarlawn hi Hakha naih bik cemmi khua si caah Hniarlawn hi minute 15 kal lawng si Hakha in. Hniarlawn ah ralkap paruk pasarih te khin kal lai i panga ruk te an kal lai i khua uk an thim colh lai. Aucho yi hmu an thim lai i cucu Aucho yi hmu cu Kawl ralhrang nih ukmi a si lai i khua vialte ah Kawl ralhrang a duh lo le a dohtu hna zong kha nanmah kan in ṭanh ko hna ti khi a chuak colh lai. Cucu bantukin Kawl ralhrang minung tlawmpal te cu khuate pakhat an um lai i an duhnak inn le lo an i cim lai. An duh cun biakinn zung zong an um kho men. An duh cun khua pakhat i inn ṭha bik, lo ṭha bik zong an um kho men. An duhmi nungak aa dawh bikmi zong kha an i sawh khawh men. An duhmi mehhang, chawva ngeihchiah, an hawng in oih cuahmahmi an sui ṭhi tiang khan hal hna lai, an tunbul tiang an hal hna lai. Cucu ahohmanh nih an el ngam hna lo, a fiang bakmi si. Elnak bia an chim a si cun meithal kuang in an suk hna lai, kah hmanh hau lo meithal kuang an suk hna lai, kah khat hmanh a sim ngam ding an si lo. Cucu dirhmun cu a dir khomi si. A hlan lio i Kawl ralhrang an rak cawlcangh cianak dirhmun zoh ah mu. Cucu cu dirhmun cu zei ruang dah nihin tuchun caan ah a um lo kan ti si ahcun khuate ah atu Hakha peng cu kan khan kho cang CDF Hakha nih. Sihmanhsehlaw Hakha khuachung hmanh ah atu ah ningcang loin zei ruang dah Kawl ralhrang nih rian an ṭuan rih lo, an zia a chuah ngam lo, an ṭial a chuah ngam lo, an mei an i thuh rih tiah kan ti si ahcun a dohkalhtu hna hriamtlai phu CDF Hakha kan um ve ruangah hriamtlai phu dangdang kan um ve ruangah Hakha khuachung i ummi canghe rual zong hi an duh tapaoh in an cawlcangh ngam lonak a si ti kha hika zong hin van chim ka duh. Ni an nai hrawnghrang zongah Hakha khuachung ah dami a ṭaih a bang ti kha a um. Sihmanhsehlaw atu hi a zungzal in ti awk in kan hngah hna. An pawngkam tein kan congh peng hna i atu hi vai a tlau tlau cang. Kan hnulei zongah Hakha khuachung ah palek vui hnih in kan tlaih hna kha minung pahnih pahnih in vui hnih kan tlaih hna. Ti bang in khan kan control hna tikah kan pawngkam ah kan ral an um kanmah a kan dohkalhtu an um ti kha an i theih an i ruah caah an ṭih tuk i tu khi ningcang lo an um. CDF Hakha hi um sual hlah usih law Kawlram ah va zuang usih ral va tu sual sual kan pawngkam an um lo ti an theih bak a si ahcun Hakha khuachung an kal lai i mirum mi ngei pa kha phaisa an duh zat an hal ko lai. Cucu bawi nih ka ti lo mu tatta sasawh a simi te nih uniform a cun za meithal put ha lo a kal lai phaisa cu zat ka pe tiah ti lai. An fanu nungak ṭha ṭha hna khan hal ko hna lai rak kan pe un ti hna lai ka khan hmanh an let ngam hna no. An ngeihchiah chawva vialte an hal dih hna lai. An duhning an tuah hna lai. Cucu a fiang bakmi si. Cucu vialte a um lonak cu zei ruang dah a si ti cun CDF Hakha nih ṭhawng ngaingai in mizapi nih nan kan dirkamnak thawngin Pathian nih dirpinak thawngin nihin tuchun caan ah Hakha peng Hakha kan control khawh caah Hakha ralhrang zong an mei an chuah ngam lo an ril an chuah ngam lo i ningcang in an duh ning in an um khawh rih lonak hi zei ruang dah si kan ti si cun atu kan chim bantuk in mizapi nih CDF Hakha nan kan dirkamnak thawng a si. CDF Hakha kan rianṭuannak thawng a si. Cucaah CDF Hakha hi kap hlah u, tuah hlah u nan kan ti sual a si ahcun hriam cu kan chia lai lo a si hmanhsehlaw Chinland pi raltei aa timmi kan si Kawlram pi huap raltei mi aa timmi kan si caah Kawlram lei le kan va zuan sual a si ahcun Hakha cu kaltak a hauh lai caah Hakha khuachung in aa thok lai Hakha peng in khuate kip ah ralhrang an i phawzap lai i an duhmi a tling lai i an duhmi rian an ṭuan kho lai i khuabawi pawl kha an thim hna lai i an duh ning in khuate an mawngh lai i a muimi ram ah a muimi Hakha peng ah aa cang ṭhan kho dingmi khi chikkhat te a cang khomi a si timi ti kha tuzing zongah halnak chung in van chim ka van duhmi si i a tlam tling lo kho men cucu vial cu staff sek alom. Kan i lawm. Atu pakhat ka van peh lai cun dang ah ka van kal lai. Biahal biahal ah khin van peh law law khin a ve lo eh. Kan kan nazi a vong kai pa cuahmah eh mipi au aw he tunai ah khan cheu thum ah cheu hnih ni na ti cheu thum cheu hnih zong zeitin dah kan hei lak hnga ti kha ka thei ve lo ah cun kan president zong nih rak chim bang khan ho nih dah kap cang nan kan ti te lai ah aho nih dah zeitin dah kan um kun lai ti a ruak zong kan thei lo tiah lung lung khe lu nan lung khe khuaruahnak pit dihlak mipi nih khin kan in tuah hna. E pakhat mah lakah a vung ummi cu keimah nih ka phanmi pakhat te tahchunhnak ah khin Hakha CDF in thlauh hna usih law kap hlah law CC zong nih kap hlah hna usih law CC kan si cang ca ti Hakha CDF cu CC a si cang ca khan CC nih hin kap hlah u law a hnu deuh ah hnu deuh ah tiah thawn u law zeidah a cang kho mi tiah ka ti CB nih a herh si cun kan kala ti an biachimtu pawl nih khan an chim tawn lengmang ka theih tiah mah an pu an hruaitu le bak nih an chim tikah khan an ka lo si la kan mah zong nih ta kan ka te ko la timi bia um cang ca khin a sia cun CC nih Hakha CDF nih kah loin kal khi thawn lengmang a kar lakah CB rak i lut hna seh CB nih kanmah nih kan kah lai ti in te hna seh law Zeidah a cang kho? Makha te kha zaangfah tein nangmah nih na hmuh ning ti. Ralkap kah lo hnai kam mah le kam mah aa kap kho ding dirhmun kan si rua ti keimah nih cun ka hmuh. Cucu a cang kho si maw? Silo ah tah zeidah a cang kho ti khi nangmah na hmuh ning chim awk a ṭhat ahcun ahcun a he ca chim awk ah ka siarem deuh lo na ti zong le a poi lo ti khakha mipi aw ana zeimawzat um tawn cah khan CB nih nanmah nih nan thawn nan thawn ruang rak kap hna sehlaw CB cu tah kan ralkap hna nih zalong tein kahnak nawl nan pe ko hna lai maw? Na zeitindah thil a cang khomi si ti kha na hmuh ning te na van kan hrawm kho sawh hnga ma zaangfah te. Siseh, ka chim khawh tawk tu ka van chim lai ti. Uh, Hakha mipi nih Hakha peng mizapi nih ka van chim bantuk in cheu thum cheu hnih hrawnghrang nih atu Hakha khuachung ah minung thong sawm nga cu kan um. Hakha peng he ti tuak cun kan tampi. I hnar cheu awk nih kap bak hlah CC chungtel nih kap bak hlah tiah kan ti hna seh law mizapi ruangah dothlennak mizapi ruah dothlennak tuahmi kan si ti kha tuan deuh zong ka chim cang bantuk in kah hlah in ka ti su kah lo ding kha si ko. Sihmanhsehlaw CB nih kan kah lai an ti tikah CB zong cu kanmah nih kan kham hna lai ma kham hna hlah ti zong kha ruah awk um rih. A ruang cu Hakha mipi nih CB nih kan kah lai an ti CB nih rak kap hna seh an ti si le an kah a herh ṭhiamṭhiam ko. Mizapi duhthimnak kha kalpi ṭhiamṭhiam a herh ti khi keimah ka ruahmi si. Sihmanhsehlaw atu hin CB le CC hi ral kan si lo, unau kan si. Sihmanhsehlaw kan kal ning a van i den caah kan ruah ning a van i den chung caah atu hi lamdang lamdang a van zul tami kan si ti khi kan ruahmi si. Sihmanhsehlaw CDF Hakha cu CC chungtel a ummi kan si caah chungkhar khat bantuk kan si i Hakha cu CC chungah ummi a si caah cucu chungkhar khat a si komi kan pa kha nang cu kan in hlawt i kan inn pawngpa CB nih kan innchungkhar kha rak kan zoh seh ti si ahcun cucu hringtu pa hlawt i phohpian he a khat bakmi si ti khi kei cu ka hmuhmi si. Va cung i vei paduh ti bantuk phunphai zong ah khin va tahchunh sila aa dawh hnga maw? Cucu bantuk khi a lo ti khi keimah ka ruahmi si. Sihmanhsehlaw i ruah awk um ve mi cu zeiruang ah dah Hakha mipi nih CC hi kap hlah u tiah an kan ti khawh ve nak ding lam hi a um hnga? CB nih kap hna seh ti hi tinak lam hi um hnga? Kanmah le kanmah zong hi i ruah awk khi kan um hnga. Cucu bantuk dirhmun kan dir cu CDF Hakha san kan tlaih lo maw si, kan tlin lo maw si, kan kal ning a ṭhat lo caah dah si hnga? CB hi an kal ning a ṭhat tuk caah maw, an i hruai ning a ṭhat tuk caah maw, CB hi an onh hna hnga? CB hi kah a si, CB nih kah he an fial hna hnga? Cucu zong cu ruah awk khi tampi um ti zong kha van ka van ruahmi si. Banabia ah phundang in van ruat usih law, van chim usih law, CC chungtel nih Hakha kan kah lo a si ahcun a dang hriamtlai phu nih rak kap hna seh law hriamtlai phu kan ti tikah i fiang ko usih law hriamtlai phu dang nih rak kap hna seh law miza Hakha khuachung i ummi mizapi zawn hi ruah bu tein Hakha hi an kap te hnga maw? Kan inn le kan lo hi tah an hual te hnga maw? Ṭha tein an veng te hnga maw? Kan mipi hi tah ṭha tein an in veng te hna hnga maw? Hringtu pa taktak a si lomi nih fanu fapa hi a daw taktak te lai maw? Pa ei nih maw fale hi an dawt deuh asilole hringtu nu le pa taktak nih na fa hi an dawt deuh. Hi zong hi cuaithlai awk tampi um ti kha van ruahmi a si. CC chungtel nih Hakha kap hlah u tiah kan ti hna sehlaw midang hriamtlai phu nih rak kap hna sehlaw Hakha dawtnak lungthin put taktak he Hakha he an kap lai maw? Hakha mipi hi zawnruah bu te he an thlatang ah veng bu tein an kan kah piak lai maw? Kan zawn a kan ruat taktak lai maw? Cucucu mizapi zong nih tampi ruat hna usih. A caan lio te i kan i timh lio te kan kah hi a biapi mi si ko lo maw ti kha hika zung hmun zong in van chim ka duh. Kan president zong nih a chim cang bantukin biahalnak a si lo natein kah caan a si rih lo, a caan a za rih lo ti kha hika zung hmun ah chim lengmang mi hal lengmang mi a si i kan president zong nih aho nih dah kap u tiah an kan ti te lai, aho nih dah a caan a si rih lo tiah an kan ti te lai, a caan za cang ti hi an kan ti te lai ti kha a chimmi a si. Cucu bantukin biahalnak zong aa telmi si lo natein CDF kha kan dirhmun zong kan i zoh. Atu hi Mizapi dirhmun zong in kan i zoh. Ramchung ramleng zong in support nak le lei zong in kan i zoh tikah 2021 dothlennak kan tuah ka ah support a tam khawh ning phaisa tam khawh ning kha amak khuaruahhar a tam. Hriam a tlaimi ralkap zong in tam taktak kan chuak i ramtang ah ti pek cawk lo rawl pek cawk lo in kan um kan tam khawh ning hriamnam zong um huaha lo in sihmanhsehlaw 22 kan kal 23 kan kal 24 25 kan phan ni hin tu chun caan ah ramchung ramleng in i support nak lei lei zong in kan thazaang a zor thluahmah kan lung a dong cuahmah kan i ṭhencheu cuahmah CC chungtel a simi hmanh in CNA a CDF Hakha a Thantlang a Zophei a Lautu a KKG a ti bantuk in kan lung aa ṭhencheu rih. Cucu bantukin CDF hriamtlai phu zong in nu le pa cheukhat nih fale raltuk cu thihnak si tiah an ti hna i an auh cuahmah hna. Ramleng an kaltak cuahmah hna. An dinhter cuahmah hna. An duh lo na rawraw nupi an ṭhit piak hna, inn an dinhter hna. Cucu bantukin CDF Hakha zong hi a hlan bantuk kan rak si maw ti cun kan si ti lo. Kan zor chuk lei kan i cang thluahmah. Cucaah atu hi biatak tein thazaang a sersiam usih ti khi kan duh ṭhan caah a ṭhawngmi ralkap sersiam ṭhan usih ti kan duh caah tu hi training kan i pek cuahmah, kan i auh cuahmah i kan i khawmh cuahmah hi si. Ral tei kan duh caah a si. Cu bantukin kan thazaang um lio ah kan ṭhawn saling a si lio ah hin paihbual ah kan luh hau. Kan ṭhawn saling a si lio kan ralpa he kan zuamcawh a hau, kan tei a hau ti khi kan i ruahmi si. Sihmanhsehlaw atu hin Kawl ralhrang nih va theih hna selaw atu hin Kawl ralhrang cu dusa dusa in a ṭhang cuahmah, a ṭhawng cuahmah. Pitusit a auh hna i hramhram in training a pek hna, ral a tukter cuahmah hna, uniform a hrukter hna, hriamnam a pek hna i ningcang lo khua a sakter thluahmah hna. Kum khat hnu kum khat Kawl ralhrang cu aa sersiam. Sihmanhsehlaw dothlennak a tuahmi mizapi nih hruaimi hriamtlai phu hi duhsah duhsah in kan zor chuk thluahmah. A ruang cu mizapi kan lungthin put in kan zor chuk thluahmah caah a si. Cucaah atu hi kan ṭhawn saling a si ti khi kanmah zong nih kan i ruah. Kan ṭhawn saling a si ti kan i ruah caah kan ṭhawn lio ning cing te ah kan thazaang kan i saih lio ding cing te paih bawi kan chuah i kan ralpa kha kan paih a hau, kan zuamcawh a hau ti kha kan i ruahmi si caah a caan lio te ah hin kan ral hi kan kah hau, kan tluk a hau ti kha kan i ruah caah tutan zong ah hin a caan a za a za lo ti kha rikhiahtu an um lo buin rakap cang Hakha nih ti kha titu kan neih lo buin Hakha nih kan ral sining zoh in cun kanmah sining i zoh in atu lio te caan ṭha bik cem a si. Caan ṭha bik cem a si ti kha kan i ruah lio te a si caah Hakha kan kah lai ti zong kha kan van i ruah chihmi a si timi ti zong kha halnak leng in van pehchap ka van duhmi si tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran eh um ka bihal ning um nai te avan ba deuh lai eh a kal lak te khan pherit le ka va kal ta le pu pu kep kha dong nai nak tu khan bia cha vei pa an bia na van kan ruah te lai eh ti nang chu tu zan cha a hramthok le donghnak si ko hramthok le donghnak lo kan si piak lai eh um Kan ralbawi hna nih bia tunai comment ah bia nan van halmi kha hal awk an ṭha ko. Hal awk ṭhami bia ṭha cu a leh zong foimi te si ma kha cu kan van in hal piak te ko hna lai i. Uh, mah hlan te hi kai kan Paris he ka van hal ta ve lai i tuan deuh ka rak chim cang bang kha ani hi a lungthin khe a thianghlim tuk mi si a lungthiang mi si uh, hmaitonh te kan vai hmuh ti bia chim ah khin a serious uh, zeitin dah si a biatak ngaimi Laimi no ah kan i ngeihmi pakhat te bang si a cungah khin ka lawm ngai ka va ngamh tuk ngai ti voi khat ka va hmuh ah khin ngamh ngai khin ka va chawnh ngam colh ka chim duhmi cu kha bantuk thinlung na ngeih ruangah khin a miphun ca han na pe ruat ti khi ka hei ruah bia. Cucaah cun na hawi le atu ah hin naa manh tuk ruangah maw asiloah uh, zei ruah ah dah miphun ca hin naa pek ti kha pakhatnak ti a ruang cu nang hoi na rian tampi na ngei siang na kai rian na tuan pah na, na caan lakah na rak tenhnak a ruang miphun na dawt ruangah maw zei ruangah ti kha pakhatnak cu pahnihnak ah nangmah bantuk na hoi a sami hna mino hna nih khin nangmah bantuk hin caan he pen duh hna pek tip hna sehlaw an pek khawh lonak ding a ruang um maw an pek khawh ding a si cio ko lo maw ti te khi na ka bia hal duhnak point hnih te khan na van fiang maw fiang lo na fian lo la kan van nolh te la ti mah te cu van kan chim ve ding in kan van sawm. Sai ka lawm patlawng bia na ka halmi a ṭha tuk. Kei he um, A tampi a ka theimi zong nan um ko lai, a ka thei lomi zong nan um ko lai natein khan Rungtlang he aa thawkka hin keimah le Pasiang nih hin a rak thawk hmasa bik he kan rak si i mah kha kum khat kum hnih chung hrawng kha mah kha ka rak ṭhutpi hna natein caan kha ka pek khawh ve lo tikah khan kum khat maka kum khat ma si kum hnih dah kha kaa din chung kaa din chungah hin putluang te hna zong si hna seh pukep zong kha a tampi kha Rungtlang le CDF Hakha caah Rungtlang tlangaunak ah hin an rak i tel i mah chung atu atu tu ah hin cun kaa manh ruang hin ka kaa manh ruangah hin caan kaa pekmi cu a si bak lo. A ruang cu rian ka ṭuan pah cu mu mi tampi zong nih nan theih ko bangin khan realtor zong ka tuah pah cu lawng si loin sizung lei zong rian ka ṭuan pah cun a dangdang lei zong VOC zong kaa tel ve tikah khan caan a neimi cu ka si bak lo. Natein ram le miphun dawtnak lungthin te hin caan kaa pekmi si ko ee. Mi mifim pawl nih an chim bantuk in you can do anything you put your mind into timi an chimmi si. Na na lungthin dihlak in tuah na duh si ah khan cun na tuah khawh dingmi thil si ko an ti. Mah tikah khan atu Rungtlang au thawng zong siseh CDF Hakha kan ca le te ka u le ka nau le te caah caan pek ka duhmi ka lungthin dihlak in ka duh ruangah hin caan kaa pek khawhmi a si. Mah kha si mino tu question pahnihnak na halmi na halmi ka van leh le maw mino tampi nih hin cun caan hi pek hi cu a duh cu an duh kho ko men an thinlung in hin cun an duh kho ko men natein a tampi nih hin cun ka hawl te ka hawl te tam deuh maw Laimi zong Laimi ka hawl te mino zong hi sana seh bia kan i ruah zei ruangah dah ram le miphun ca hin caan naa pek lo phaisa zong hlu pa ngat in capo in ka ti tawn hna tik ka ti tawn hna ah khin a kan leh tawnmi cu phaisa cu keimah zong nih ka herh ve ko cu ta timi khi a kan leh tawn. Mah khi khi American American e kan ṭhen ning mindset kan i cawnmi khi si. Mah tiin khin individualistic mindset khi sianginn kainak zong hi a kan chimh. Sianginn kan kainak high school ka rak American ka rak phanh kai high school ka rak kai lio ai a kan chimhmi ka khuaruah rak har ngaimi cu minung problem pakhat an neih si ahcun that is not your problem a kan timi pakhat khi si. Minung pakhat nih harnak a neih si cu mah kha nangman harnak si ve lo timi khi a kan cawnpiak sianginn bak a kan cawnpiak mi si cu mu. A ruang cu individualistic mindset an nei tuk American cu mah tikah khan an mawh ve lo ka hawi te mino tampi mu American ah a ṭhangmi bak an si ding an mawh ve bak lo. Natein phaisa ka hlut si ka hlut hna zong ah keimah ka herh ve ko cu ta phaisa ka neih deuh deuh ka hlut te hna la timi mindset kha an nei tawn. Ka chim bang kha an mawh ve lo matin khan kan cawnmi sianginn bak kan cawnmi si ve tikah khan mu an mawh lo a cheu a dang kha cu natein keimah nih mu nu le pa sinah thazaang tampi pek ka duhmi hi cu kan fa nan fale te he kan role models cu nanmah nan si kan nu le kan pa he mu a tam bik cu kan role models cu nanmah nan si tikah hin nanmah nan tuahsermi he kanmah zong hin tuahser ve he kan kan tuahser ve kan ti le cu ngakchia tein khin research an tuahmi ah maw scientist pawl nih research an tuahmi ah ngakchia tein khin kan nu le kan pa khi kan role model an si an tuah ve si ahcun a nu khi miza ṭhalo si ahcun a fate zong miza ṭhalo ah aa cang kho ve a tam bik percentage tam bik ah hin mah bantuk kha si ve tikah khan nu le pa sinah thazaang tampi pek an duhmi hna cu ram le miphun caah na fale te in the future khi caan saupi hnu ah ram le miphun caah rianṭuantertu sina ti na duh si ahcun nangmah hrimhrim nih khan caan naa pek hau, phaisa zong chaw le va zong naa pek hau. Mah kha kha nu le pa zong kha thazaang tampi pek kan duh hna. Cu lawng si loin mino zong a kan zohmi mino nan um si ahcun thazaang pek kan duhmi hna cu mah individualistic mindset timi hi a ṭhatnak lei zong um nain a tampi cu mah kha Khrihfa kan nunphung zong a si lo. Mah tikah hin phaisa ka herh ve ruangah ka donate hna lo timi idea neih loin khan na neih chung ah khan zei ka tel na neih chung te ah khan na si khawh tawk te kha pe ve law mah kha kan duh piak hna. Phaisa chawva na pek khawh lo si cun caan zong in khan maw nikhat ah hin 24 hours um 24 hour 24 hours a um tikah hin a tampi scientist pawl nih research an tuahmi an hmuhmi cu 7 hours chung bak he phone a tawngmi minung he tampi kan um. 7 hours chungah hin phone tong loin 4 hours te tel kha phone tong loin khan 4 hours te ter ram le miphun caah na caan naa pe kho ma timi kha thazaang tampi ka pek kan duh hna. Chaw le va zong in keimah zong ka tlamtling ve lo natein khan caan kaa pek khawh. Thil na tuah khawhmi a tampi um. Chaw le va na pek khawh lo le caan na pek khawh caan na pek khawh lo zongah um, idea na thluak lei thluak lei na cawnnak American e na cawnmi thil in kha tlawmpal te kha um, thazaang na pek khawh hna bana bia a lai ka chim bantuk in khan um, Khi tactics te pawl hna zong kha American ahcun tactics te pawl hna tampi kan kan cawnmi um leadership zong kha tampi kan cawnmi um mah te pawl hna zong kha um, zei kan ti le cu thazaang kha kan kan ralkap te caah thazaang mah bantuk leadership skills na cawnmi te pawl hna zong thazaang kha na pek khawh hna. Mah ti len khan a tampi kha rian rak ṭuan ko hna usih tin ka zong hi mino sin zong ah hin thazaang kan pek duh hna. Um, Pathian tu nih lam rak kan hruai ko sehlaw atu hi ral kan tei ahhin cun tampi he mino zong he Laitlang lei zong va tlung kho usih law ma cu cun zei ruang zeitluk in hin dah kan struggle timi hi hmu kho ve usih law kan mit kan au kho deuh lai kan fim kho deuh lai ke zei kan ti lai it will open up our eyes kan ti le cu mah ka se ka lawm putluang na ka halmi cungah. Siseh kan i lawm ruahnak ṭha tuk na van kan cheuh ah kan i lawm. Mino ha zei kei cu um, Facebook a ngai lomi nan tam tuk hoi a zeitin dah mino sin miphun dawtnak kong ha tampi an luh khawh lai ti khe uh, van ka ruah bik mi cu se kan pa le deuh upa deuh he cu theih zeimawzat cu an theih cang lai i cheukhat khi kan va zai sisawh cheukhat cu kan ṭial sisawh sisawh ti ah khin kan cai kha dih lengmang e i si i biatak caan si ti zong kha kan theih tawn lo ca khin kha cu a kan nun ning nih a rak zuih ve ca khin si mino tu he nan serious te ma ca cu mino te nih khin nanmah le nanmah sawmnak kha van kan tuahpiak kho ve lo ti he mino he caan caan te hin bantuk rian kan van in fial tawn hna tlamtling ten na van kan chimpiak kho kan i lawm kan caan a vong kal tluahmah e uh, kan bici le khan kan von kal ta ṭhan lai em bia hin hal lengmang hna ning le ke cu sau kan hal khawh ko hna le bia hal ding cu ka rum tuk te bia hal ding cu tam tuk ka ngei sanan uh, kaa deih ve lo caan kan i deih lo ca caan he a nungmi kan si ca khan a ruah zia in kan thiam u ti kha mipi zong van nawl kan duh hna bici sinah van hal kan duhmi cu tunai mipi zong nih an lung ah um ngaimi hal a ṭha ko ti ka hmuh ve mi cu zei dah si ti cun atu ah Hakha khuapi chungah ummi one time pawl ka ti lai maw a mi mipi sisawh pastor an si mi zei an si zong Hakha khua chungah khin cheu thum ah cheu hnih mi rum deuh mi ngei deuh thil te kho deuh khi cu chungthu lengnal an si ti thawng kan theih ti si khi khi an chim duhmi cu ralkap sinah a thli a chungin rian an ṭuan i a leng in cun a ṭuan lo bantuk khan mipi leitang bantuk khin aa chimtermi an tam tuk ti thawng kan theih ti kha kan hal piak ti si cah khan ama kha cu van hal awk a ṭha ko rua ti pakhatnak ka ruah cun pahnihnak ah Hakha CDF nih thingram thingram an hualmi an lak i phaisa an kawlnak hei ti bantuk phun kha an an chimmi kha um i a cucu tah zeitindah a hmaanmi si maw le awk chim awk hna a ṭha maw ṭha lo maw statement nan chuah ciami hna um maw hei ti bantuk tete kha mah pahnih cu siseh law a van hal lengmang cu a tampi lai a zai khuadei zong kan i hal lai ca khan kan caan i daih ti lai lo ca kha mah pahnih na van kan leh pah khan mipi sinah tuzan ah biacah na kan duhmi van kan cah chih beh law cucun nang kan donghnak le khan kan van kal hna lai ti mah te cu van kan let ding upatnak he BC kan van sawm. Siseh, caan ka vun hmu ṭhan i ka van i lawm. Si, biahalnak ah kan kal colh lai i Hakha mipi cheuthum cheu hnih hi cu vei ah one ṭhan le cunin lenglang loin Kawl ralhrang rian a ṭuan komi an si ti kha kan theih khawhmi ti zong cu khatlei cun a hmaanmi zong a lo ve ko asinain khakha cu a si dih lo ti hi kanmah zong kan ruahmi a si. A ruang cu ralhrang hi zeitluk dah an ṭhat lo ti hi an theih ko. Mizapi an i fiang tuk ko natein cunin Dalan timi ngaingai zong hi atu Hakha khua chungah um ti lo ti khi kan i ruah bakmi a si. A hrin cu a hring bak, a sen cu sen bakmi minung kan si dih cang atu khin. Ciani phunphai khi kan um lo ti kan i ruat. Sihmanhsehlaw zei bantuk khi dah ralhrang lei tangah kan i chuah ṭhan tawn kan ti si ahcun atu bantukin Hakha kah hi a herh lo, kah caan a si rih lo, kah ding a si lo. Cucun nan tei fan ṭung lai lo. Phaisa te hna tlamtling hlah selaw ti bantuk te hna an a phun a zaimi le a chim a relmi pawl tu khi ralhrang nih an kan theih an kan hmuh tikah anmah le mah Laimi le Laimi Hakha le Hakha kan buaiter cang hna hi tiin an i lawm i kan bia an kan hmuh khan thazaang an rak la i cucu cu khati bia chim a hmangmi tu khi dalan bantuk kan si deuh rua ti khi kan i ruah tawnmi si. Cunin atu ah khualipi laknak ah ramchung ramleng in si khawh tawk cio in chuah ding pek ding tiah kan ti hna. Cheukhat an kan pemi zong an um, kan halmi hna zong an um tikah halmi hna cheukhat nih atu kan in pekmi hna hi Hakha phaknak a hrawhnak a si ko tiah an ti ko ti bantuk te hna an chim kan chim. Cucu cu tikah hi bantuk te hna kan chimmi pawl kha ralhrang nih an rak theih tik si cun an i lawm an kut an rak bengh hrimhrim na ti kha kan ruah bakmi a si. A ruang cu an mipi nih an ṭanpi ti hna lo hi ta. Mizapi nih an ṭanpi hna lo. Cucaah sunghnak ding lam ah an kal cuahmah ko ti khi an rak hmuh a si cun ral an i lawm bak lai. Cucu a fawinak chim cun Kawl ralhrang lei ṭang, Min Aung Hlaing lei ṭang kan si nan si ko timi te kha hika zumhmun zong van chim chap ka duh. Hakha khuachung ah cheu thum cheu hnih hi Wonṭhan le ralhrang lei ṭang cu an si naisai lo. Ka chim hi si. Ka bantuk biachim a hmangmi zong hi atu hin kutdong khia zat nawn te khi an si ti khi ti ko usih. Cucu cu te cu an si. Ralhrang lei ṭang hi an tlawm taktak. Asinain zeiruang dah Hakha an duh lo kan ti si ahcun chikkhat caan karlak te tliklek hna herh sual ah zaam chung hna herh sual ah caan pek a huam lomi tliklek a huam lomi hnangam tein mah innchung tangah ṭhutdir peng a duhmi hna bia ka in a chuak tawnmi a si caah khin cheuthum cheu hnih ti bantuk zong he tahchunhnak kan va lakmi si. Hakha khuachung ah vuanṭhan a si ko na roro in ral a ṭanh lomi zong kan um ve. Asinatein vuanṭhan a si bu in CDF hriamtlai phu pawl nih Kawl ralhrang an tei sual kannih pawl hi kan lancawng a kan phih le ti i ruah in Kawl ralhrang lei ṭanh taktak an bia chimmi a bawmmi zong an rak um ve ṭhiamṭhiam. Cucu bantukin Hakha khuachung ah cheuthum cheu hnih cu ral a ṭanhmi cu an si hrim lo. An si hrim lo. Cheuhra cheukhat tluk hmanh khi an si hnga maw ti kha hika zum hmun in tahchunnak ah van lak chih ka van duhmi si i halmi zong cu ka tlinh lo kho men ti. Cucu cu ti cu pakhatnak biahalnak va si seh ti kha van chim ka duh. A pahnihnak ah Hakha i Hakha peng chungah ram hualmi kong ah hing ah laknak le zuarnak kong kha ka hin titṭaw le lei in ṭuanvo ngeitu ṭuanvo latu in um ve na tiin biahalnak a van i teltu si a van i halmi a telmi si caah chimrelnak nawl ngeitu cu ka si lo na tiin ka theih tawk te tlawmpal te tu ka chim lai in zeidah a si ti si cun zei ruang ah dah kan lak zei ruang ah dah kan zuar zei ruang ah dah kan tuah ti kha tampi ka chim lem lo na tiin atu hin kan thingram le kan vawlei ṭhaṭha um komi kha dothlennak caah kan herh ko, chawva caah kan herh ko, hriamnam caah kan herh ko, kan ṭhawnnak ding caah, kan ral teinak ding caah kan herh ko kan ti si ahcun kan hman ding a si ko lo maw? Va tei sual hlah usih law, Kawl ralhrang nih kan tei sual selaw cucu thingram pawl cu hman lo tein ral sunghnak ah va cang seh law, kan hman lo cun ral sunghnak va cang sual seh law, Kawl ralhrang nih a duh tapaoh in a tuah i thing a hau i kan vawlei a zuar i Kawl ralhrang nih a hmannak nak sa cun ral kan teinak ah kan thing kan ram le kan vawlei zong kha kan hman kha biapi si ko lo maw? Kan ta a simi cu kanmah nih kan hman ding a si ko. Kan vawlei a simi cu vawlei ngeitu nih kan hman ding a si ko ti khi kei cu ka hmuhmi si. Cucaah cheukhat nih si ahcun meh peng chungah ram hual tete kan hmanmi kan ahmi kan zuarmi zong um kho men. Sihmanhsehlaw ram a rak ngeitu a tal dimi cu kan lung zong a fak kho men kan thi zong a hung kho men. Sihmanhsehlaw kan ral kan tei ṭung lo a si ahcun cucu kan ram le kan thing le kan vawlei cu ral kut ah phan ṭhiamṭhiam te dingmi si. Kan ralpa nih a duh tapaoh in a tuah ṭhiamṭhiam te dingmi si i nang le kei nih a theipar kan zun khawh lo ding kha fiang bakmi si. Cucaah ral kan teinak ding ahcun kan hman a herh ko, kan tuah a herh ko ti kha kan i ruahmi si caah CDF Hakha nih kan hmanmi si, kan tuahmi si timi te kha a tawinak an van chim ka van duhmi si. Siselaw biacahnak lei ah van kal ning selaw khualipi Hakha ralhrang namnak dingah fingrilh bantukin i rilhnak dingah ral le canghngia le tuu kan i thimnak dingah atu hi project kan kalpi cuahmah lio a si bantukin phaisa thazaang an siseh, ruahnak an siseh, mino thazaang an siseh, kan i herh taktak lio si, kan i kawl cuahmah lio si. Cucaah ramleng ummi Hakha peng unau vialte hna, Lai miphun vialte hna, kan Chinram kan khualipi Hakha a simi luatnak a hmuhnak dingah tutan ah nangmah pakhat khan a biapi taktak ti kha hika zumhmun tein van chim ṭhan ka duh. na chawva tlawmpal te na kut na samhmi kha minung tampi nih chawva tlawmpal tete nan rak pek ciomi kha a khon a si ahcun kan ram luatnak ding caah kan miphun kan holh kan biaknak zalennak kan hmuh khawhnak ding caah na chawva fangkhat hnih te ne pekmi kha minung tampi nih nan rak pek cio i Laimi vialte nih kan pek cio si cun teinak lam ah a kan serpiaktu a si hrimhrim na ti kha hika zawn hmun in van chim ka duh. Chawva lawng si loin minung thazaang zong kan herh atu ah. Chawva hi zeitluk hmanh in um sehlaw ralkap kan um ṭung lo a si ahcun pum aa pemi nunnak thap ngam in raltuk aa timmi mino kan um ṭung lo a si ahcun chawva cu a thu sawsawh menmi a cang ko lai. Cucaah Hakha peng chung ummi Laimi vialte, Hakha khuachung ummi mino vialte nifatin nuamhnak ah, fosal chuihnak ah, tennis tuknak ah, catawng tuknak ah, karaoke ah, cycle aa cit in a vak cuahmah komi mifimfim, mithiamthiam, hruaitu ṭhaṭha, mino tampi nan um ko caah tutan hin rak i tel ve hrimhrim te kha hika zong hin sawm ṭhan kan duh hna. Kan Hakha hi atu ah zalong tein kan vak kho ko, kan zalong ko tiah kan timi hi tuan deuh kan chim cang bantukin atu lio lawlaw si ah kan ṭhawn ve rih ruangah a dohkalh in ral a tumi kan um ve rih ruangah nihin tuchun caan ah an mei an chuah ngam lo, an ṭial an chuah ngam lo ruangah nihin tuchun caan tiang kha Hakha khuachung zong a dai rih tiah kan ti khawhmi a si. Sihmanhsehlaw nangmah nih thazaang na chuah ve ṭung lo i a chuah ciami ralkap hna lung a dongh sual a si ahcun kan Hakha a mui ṭhan lai i kan Chin rampi a mui ṭhan lai. A muih hlan ah caan a zat lio tiah khua kan hlut hlan ah rak i tel ve hrimhrim. Kan president zong nih nizan ah tihni ah Jonah kong he tahchunhnak a chimmi thawngṭha bia zong kha rak ngai ve. Kei zong nih ka, ka Facebook ah ka share ve mi si. Cucu cu rak ngai ve u law khua kan hnu khua kan hnu rih lo he khua kan hnu rih lo rak i thawh ve. Nangmah hrimhrim kha kan miphun kan ram nih an herh. Hruaitu ṭha kan um lo bu in kanmah hna nih ram kan hruaimi hi ningcang lo ah aa chuah sual lai. Cucaah hruaitu a ṭhami mifim cathiam hna hika zum hin rak zuang ve u, rak ra ve hram u. Atu dothlen a tuahmi ramtang ummi mino hna hi mirum, mingei, mifim cathiam ahohmanh kan um lo. Sifak santlai lo deuh tete kan si. A fawinak chim ahcun Hakha ah sangki ken deuh a simi, changhriang deuh a simi, nikhat kawl, nikhat ei a simi kuli rian a ṭuanmi hna mino tete nih dothlennak kan tuah hi kum li chung kan rak kal chung cang. Kum nga lam tlai kan kal cang ko caah atu cu kum khat hrawnghrang te lawng aa duhmi kan dothlennak ah na chawva na ngaihchiah vialte kaltak law hika zun hin na fimnak he hika zun ah ramtang ah nan hawile hna sinah rak ra u law rian kan ṭuanṭi hna lai. Kanmah ṭhithruainak tangah nan kal lai ti zong kha kan chimmi si hrimhrim lo. Hruaitu ṭha nan si ko a si ahcun hruaitu ah hmunhma kan in chiah hna lai kan in pek hna lai i ṭuanvo ngeitu ah rian khinh rian pek nan si hrimhrim lai. Cucaah rak i tel ve hrim u ti zong kha sawm chih kan duh ṭhan hna. Nu le pa hna zong atu bantuk dothlen lio caan ah hin kan fale hna hi thazaang pe hna usih. Fanu fapa hna hi miphun le ram caah pe ṭhan hna usih. Fial ṭhan hna usih, thazaang pe ṭhan hna usih. Kei zong ka nu le ka pa nih ramtang ka kal hin ka luh ka chuah ka kal ka um lai te hin ka lucung te ah nu le pa nih kut chuan piak an thlacam piak mi ka si i nu le pa nih miphun le ram caah va thi ko tiah hlutmi cu ka si lo na tein keimah duh thimnak tein nu le pa lungtlinnak tein a kalmi ka si i nu le pa le hna zong nih nan fale hna hi mino hna hi an lucung te nan kut chuan piak law thla cam piak hna law miphun le ram caah rak kalter hna u rak thawhter hna u kan ram luatnak ding caah teinak kan hmuhnak ding caah nu le pa hna nih fale nan kan cawnpiak i thazaang nan kan pek kha biapi taktak mi si. Cheukhat nu le pa cu mino sinah a tel ko dothlennak a tel cuahmah ko mi zong kha rak ra ral na tuk cu na thi lai ral tuk cu thihnak si tiah nan ti hna i ramleng an duh lo na rawhraw nan kalter hna. Cheukhat cu an cut an za rih lo na rawhraw nupi nan ṭhi piak hna i nupi he khua nan sakter hna. Cuti bantukin mino cheukhat zong sikan tangah ukhruainak tangah aa tlum lomi mizapi sinah aa tel kho lomi cu nan kan chuahtak i ramleng nan kan tel kaltak nan kan dintak cuahmah. Cucu cu dirhmun kan dir cang tikah atu hin ṭhawn ṭhan kan hau. Ral tei kan herh, kan ral kan tei rih lo caah a thar in ṭhawng ṭhan hna usih. 2021 lio i zeihmanh hriamnam kan ngei lo i ramtang ah mino tampi kan rak um i nuam taktak in kan rak um bantuk in tu kum 2025 zong ah Hakha mino, Hakha peng mino vialte chuak ṭhan hna usih law kan ral hi an hram in kan bawngh hna lai i Chinland in Hakha peng in Chinland in kan dawi hna lai i kan Kawlrampi huap in ral kan tei lai. A ṭhami ram ah kan ser lai i nunnak pek a herh si cu kan nunnak kan pek lai. Keimah zong nunnak pek a herh cu cun nunnak ka pek lai tiah a thawh vemi ka si. Nupi ka nei, fa pahnih a ngei cia in ka chungkhar le ka nupi le ka fale kaltak in miphun le ram caah aa tel vemi ka si. Nunnak thap a herh si cun nunnak kan thap lai tiah aa thawh vemi kan si. Hakha pi kan lak hlan ah atu ah CDF Hakha nih minung 52 kan pasal ṭha hna nih nunnak an pek cang. Hakha pi kan laknak ding ah minung zeizat nih dah nunnak kan thap lai kan thap rih lai i kutte kan pek rih lai thisen kan pek rih lai ti kha chim awk a ṭha lomi dirhmun kan dir ko bu zong in ralṭha tein Hakha pi caah nunnak pek a herh si kan pek ko lai. Hakha peng caah pek herh cu kan pek ko lai, Chinland caah pek herh cu kan pek ko lai, Kawlrampi caah pek herh cu kan pek ko lai tiah kan ti lio ah nu le pa hna nih chaw le va ngaihchiat chawva an siseh, ruahnak an siseh kan ṭanpi u. A dilna a satna si hlah usih. Kan i tinhmi ah hin kan fale hna nih an i tinhmi tu hi tlam a tlin khawh zokzok nak hnga tiin rak chuah hna usih law rak pe hna usih. Ke inn le ka lo hi Hakha pi kan kah sual ah a kangh te sual ah tin na phan si cun a herh si cun zuar hmanh zuar i dothlennak caah a kangh te nak nain a laka a kangh te nak sa cun tiah dothlennak caah pek hmanh a herh si cun pek hmanh pek ding a si timi kha hika zum hun van chim chap ka duh. A ruang cu a sunglawi bikmi nunnak pakhat te kan i ngeihmi hmanh kan i put i dothlennak kan i tel i ral kan tuk i nunnak kan pek cu mah lio inn in lo le chaw le va ngaihchiah hi cu kan ram a ṭhat photphot a si ahcun kan hmuh ṭhan khawh colh dingmi a si. Kum hra a rauh hlan ah ral kan tei a si ahcun kum hra a rauh hlan ah kan ram hi atu nak in a let in a ser kho dingmi kan si ko caah rak i tel ve hrimhrim law rak zawng ve hrimhrim. Na chawva na ngeihchiah in na ruahnak in nangmah mipum hrimhrim zong rak i tel law hika zun in inn ka kaupi kan on ko. Tutan ah kan tei lo si ahcun zeitik chan hmanh ah zeitik chan hmanh ah dothlennak kan thok in kan tuah ṭhan kho ti lo, kan tei kho ti lai lo. Cucaah a caan lio te ah nu le pa hna rak i tel u law rak zuang ṭhan u, rak kan bawm ṭhan u ti kha biacah ka van duhmi si. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan kan biaruah a ṭha. Mipi zong nih thazaang nan vun kan pek. Hmailei zong Pathian nih damnak a pek lai i kan bici zong hmurka kan vun theih ṭhan te lai. Cun teinak Pathian nih a kan pek hrimhrim ko lai ti kha zumhnak kan ngei. Tlawmpal minute zeimawzat kan von over zong ah khan kan rak thawk kha a tlai deuh ve cah khan van kan ruat thiam u. Minute hlonh tuk kha ka uar lo nain caan khi pukep zong i sum tuk lo kha ka chim duhmi cu kan thawk kha tlai ve cah khan kan kan over kan luan mi si lai lo ti te kha mipi zong van nawl kan duh hna. Pakhat te van cah kan duh ve mi hna cu nai ah ka Facebook zong ka rak ṭial mi kha Chinmi tampi cu Chinmi minung tampi cu zeidah zeidah kan si ka ka, ka lung ah ra ti si ahcun mi thangchiatnak kong midang santlaih lonak kong kan ceihṭi lai ti ahcun kan chuak huam taktak kan huam ning kha caan pek zong kan siang taktak asinatein khah midang kan bawm cang hna lai phaisa kan thawhṭi hna lai kan ṭuanṭi hna lai ti van sawm ahcun pakhat hmanh chuah kan ngamh ti lo a poi tuk ah mah kha ka chiahmi si cucaah cun atu chan te hin i thim ah awk ah ka duhmi cu midang santlaih lonak le midang ṭhat lonak caah caan le ngeih le chiah le zeizong vialte peknak nak in atu lio bawmh a herhmi kan miphun nih a herh cuahmahmi pekchanhnak tuah hin kan ṭangṭi hna usih ti hi aa thimmi si hram hna usih law ti te kha van sawm kan duh ve ko hna. Uh, Pu Kep nih bia van kan cah ve lai i tuzan ah mipi sinah Kan BC nih a chimmi he pehtlai khan nangmah nih von chap na duhmi zong siseh na siaherh na lung a chuak bia van kan chim pah le mah pah in kan lo zungzal dingmi cu von hal kan duhmi cu tuan deuh na bia kha ka lak peng lai. Hruaitu e a min lawng um e meeting zong tuah duh lo hoi tel na tel duh lomi minung pawl khi an i dinh lawlaw a ṭha maw? Cun in pakhat pahnihnak ah aa biatak ṭung lomi hruaitu he kan herh ma miphun ah hin dothlennak cungah meeting a bak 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 ti bia lawng chim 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 a tuahnak ah kha kan tuah cang lai kan pek cang kan thawh cang lai tiah aa thup nawk lengmang mi hruaitu khe kan herh ma herh lo ti kha na hmuh ning te van kan ruah pah ding in le tuzan ah mipi sin ah biacah ding in a pukep nangmah kan van i sawm. Siseh, ka lawm. E, hmasa bik ah mah te kha ka vun in leh lai. Hruaitu hi American ka phak ka tein kum 17 bak ka um cang i kum 17 chung ah hin hruaitu hi Pathian zaangfahnak in ka ṭuan peng. I hruaitu kan si i kan zuam lo ahcun a hruai awk zeihmanh um lo. A zei a dih a dih cikcek a zeihmanh um lo. Manabia chairman pakhat kan hun i thim i a dang EC kan vun thim hna i phaisa keng secretary kan vun thim kan vun thim hna i an chuah ti lo ahcun chairman lawng in zeiti hmanh in thil kal awk tha ti lo. Asinain mah ah khan panga paruk tal kha a uakmi kan um ahcun a kal peng kho rih mah thil kha. E a kal peng kho i biatak tein panga paruk kan i funtom ahcun a nuam taktak ma kha. Meeting zong a tawi pacek te si. I thil kha kan ruah ning khan kal peng. Ka a kal peng i thil ṭha peng chuak. Thil chia pakhat hmanh chuak bal lo. A ruang cu tu zong hin vun chim ko sulaw na vun ka hal cu ta. Atu hin minung 90 bak he NA sport team bak kan si. Minung 30 he a caan caan ah meeting kan chuak. A caan caan ah 15, 12, 13 he kan chuak. I a chuakmi cung ah hin kaa lawm bak. A ruang cu mah bantuk he khan cun rianṭuan a awl te. Cun a chuak ve lomi kha cu hruaitu ah kan i tel timi khi cu a si lo. Mah kha cu zei ruangah ti hmanh a si kho lo. Hruaitu ah an kan thim ve, sang hruaitu ah, cu hruaitu ah an kan thim ve ti meeting hmanh vuikhat hmanh kan chuah lomi kha cu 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 hruaitu ah kan i tel kho bak lo. Kei cu Mah nih khan zei zei dah tuah lai? A ngah lomi cu zeihmanh tuah awk ngei lo. Mah ahcun mi meeting chah ciami panga paruk nih mi meeting chah ciami kha he tiah an va doh rih, an va al rih. Sang phaisa nan hman ah, cu phaisa nan hman ah, khatin khacu tiang khatiang ah tiah an va chim rih cu mah bantuk kha mah bantuk minung kha mah bantuk chim deuhmi khan si cu. I ka chim duhmi cu manabia nihin ni ah hin ka chim ngam bak. Ka dang cun vun um cang ko seh. Hakha CDF NA support team hi minung 90 bak kan si. 90 hi work tuah usih law American ram chung Laimi bak len kan celh le lo. Zeitin nan kan celh lai minung 90 cu? A hnin bak in kan hnin dih lai, kan cawi dih hna lai. A, a cawi bak in kan cawi dih hna lai. Ka chim ngam bak. Minung pakhat lawng, pahnih lawng, pathum, pali lawng. Manabia Pu Siang Kung comment pakhat men khi ahohmanh nih an let ngam lo cu. Pahnih hrawnghrang te nih khin an hun chan i Hakha CDF kong a ṭialmi khi an hun chan i ahohmanh nih minung 90 nih an bawm ti lo cu. Tuak 80 nih an bawm ti lo cu. Cucu hruaitu cu zeidah santlai? Manabia Pu Siang Kung khi amah rian ahcun va si sela comment na khan kan i tel lo zong a poi lo dakaw. Ramrian ah Hakha dothlennak ca president si amah comment chia chia an ṭialmi khi makhi comment tal te hmanh khi rak bawmh ding ka si cu. Khi tluk i ralchiami nih a zeidah hruaitu cu kan i can khawh lai. A ngah lo cu a ngah lo mah bantuk hruaitu hi cu kei cu hruaitu si ahcun Vai hruaitu hi cu nan theih cio ko lai. Kei ka ṭuan ning, kei ka ṭuan ning hi hruaitu ka ṭuan chung paoh hi vai ah ka har bak. A fawi dak cun ka har ti tikah kaa chawhvanak a herhmi upa he lakphak ti dinnak ṭukmaṭek tiang khin liam haumi tampi um. Cuticun sangphaisa hmanh kha kan duh lo caah khi bantuk khin tiang khi harpi tampi um. Asinain a kan zawn a chuak i hruaitu te i an kan thim ve cu zei khom paoh siah kan i hnek hna lai ta timi lungthin put he hin hruaitu rian hi ka ṭuan peng ve kei. E nihin ni zong ah hin artlai tlang peng ka si ko. Kei cu Hakha CDF NA support team ah hin asinain zei ruang ah dah Rungtlang au thawng te hna hi ka rak thut ti ahcun aw ka zoh ka zoh hna i bawmh a za ka ti. Hihi ka bawm kho hna hnga ma timi lungput he kei ka lut mi si. Hruaitu zong pakhat hmanh ka si lo, a zei hmanh ka si lo. Cu Ichi chungtel sawhsawh te khi ka si. Mah hmanh ahcun kanmah te hna hi cu mi nih nam neh ngaimi khi kan si rih cu mu. Asinain nihin ni ah kanmah le kan cang tein he tiah kan i zuam ve i Pathian nih a kan zaangfah ve. Mah peng khi si dih hruaitu ka ṭuan paoh ah kan i zuam he kan ṭang kan ṭang ve i sang le veng ca zongah san kan tlaihnak tampi um lai. Miphun ca zongah san kan tlaihnak tampi um lai. A ruang cu kan ṭan ruang a si. Kan fim ruang zong si lo, kan thiam ruang zong si lo. Kan ṭan ruang a si ko. Zeticun kan dih umnak in caan kan pek. A hmaan te. Atu zong ka dih umnak in Hakha CDF support team caah caan ka pek. Zeihmanh nih a ka dawn kho lo ti cu. A piat bak. Kan ram dothlen a dih bak hin cun zei rian hmanh ka ṭuan ti lai lo. Mah bantuk si. A dih hlan hi cu ka dih umnak in caan ka pek. A herh le a herh ning in ka um lai. Mah bantuk cun kei ka lungput si. Cucaah atu zongah hruaitu hi kan biapi ma biapi lo ti ahcun a biapi cemmi cu hruaitu kan si. Hruaitu nih kan hruaimi hna kan tei hna lo ahcun a zeiti hmanh in kan hruai kho hna lo timi kha theih hau. Cun atu hi cu dothlennak si mu khua le ram i uknak le i hruainak ahcun fellowship hau peng. Manabia Hakha Khuahlun khuabawi ka si i kum khat ah picnic vui khat te kan chuak. Khi bantuk khin hruai khawh si lo minung. U sawng khawh si lo. Vui hra kan chuah hau. Kum khat ah a si lo hmanh ah picnic theng si lo hmanh ah a dangdang khi thil tampi kan tuah hau. Ma ti lo cun zeitindah minung cu kan usawng khawh hna lai? A ngah lomi si cu. Makha cheukhat nih cun caan kha an pek khawh lo caah an zuam lo i zei bantuk meeting zong ah an kan al dih i tei khawh an si ti lo. Mah ti kan khua le ram cu hruai khawh si ti lo. Khi bantuk khi si ko. Atu zong ah si ko. Atu nihin ni zong ah Manabia Hakha ah support team nih mah bantuk mah bantuk thil phorh ding tiah CDF tiah tiah kei ka man lo kei ka man lo kei ka man lo ti tlun hau ma hau mi si fawn tlun hau lo cutin khatin khatin cutiang kan tuah la khatin khan kan tuah la timi khi ka a tampi ka theih cang. Khi bantuk khi a ngah lomi si. hruaitu si cun tu keimah ka tlung lai. Hmaikum ah mah minung mah hi an tlung cang i tukum cu keimah ka tlung ve lai. Keimah nih thil ka phorh ve lai. Keimah nih ka ṭuan ve lai. Kan CDF zong keimah nih ka hmuh ve hna lai. Ka hmuh ka hmuh hna hnu ah tampi zong rian ka ṭuannak ah ka lungtling lai, kaa lawm lai, kaa nuam lai timi zong khi khua kan ruat lo cu. Nihin ni ah ngaingai ti ahcun Hakha CDF kan fanau le sinah a tlung lengmang mi minung nih cun Hakha kan CDF hi a chiatnak hi tia hmanh kan hmu lo cu. An sining dihlak in kan theih dih hna tikah kan hmu kho bak lo ka cu. Ka fanau le an ṭhat ning le an dirhmun an hei kan dawt ve ning kanmah hna he keimah ko ko he an hei ka dawt ve ning an hei fim ning ramdo thlennak ah an nunnak an vai pe rih kan nih te hna mi hrut hrut kan fanau le khua an khan cia mi hmanh ah a zul duh lomi mi hrut hrut he tiah duh paoh in bia chimmi a au ve a khuangmi ca ṭialmi a zeihmanh khi san kan tlaihnak um lo. Mah tu khi ral do ah kan tlun hau an nunnak pek ah nunnak pek ah khin mah lawng khin kan caan khi a nuam deuh hnga ding si. Asilo cun va zoh hna seh, va tlung hmanh hna seh, an hmuh dih hna lai i an lung zong tampi zong a tho lai. Asinain minung cu chaw le va in tlun lo ngah lo caah kan ralkap ca chaw le va siang lomi zong tampi an um ko lai. Tlunnak kalnak a siang lomi zong tampi an um ko lai. Asinain inn le lo caah mah chungkhar khar caah rianṭuan in pawcawmnak ruah ah tlun a ngah a duh lomi minung tampi zong an um ṭhiam ko lai. Ka chim duh bikmi cu a point ka vun vai cang lai. Ka chim duh bikmi cu ramrian kan ṭuan zongah kan dih umnak in kan ṭuan hau. Kan lungthin dihlak in kan ṭuan hau, kan i bunh hau. Sang le veng kan hruai zongah kan lungthin dihlak in kan bunh hau. Cu lawnglawng ah a zei rian kan ṭuanmi paoh a tlamtlingmi si. Atu zongah ka fanau le vun forh fial ka duhmi hna cu nan lungthin bunh peng u. Atu nan bunh bantuk in bunh peng u. Nan lungthin nan bunh bak peng dih. Nan zapi ten lungthin nan bunh ko ahcun nan thlen bak. Dothlennak hi nan thlen bak. Nan bunh lo ahcun hi hnu in kum 50 zong ah aa thleng ti lai lo. Mi zei nih dah tuah ti lai? Dothlennak hi hon dah tuah ti lai? Kan ram sernak hi a tuahtu minung an um ti lo. Nunnak pek in dothlennak hi ho dah tuah ngam ti lai? Aho hmanh nih an tuah ngam ti lai lo. Nunnak pek i dothlennak tuah cu chim loin hika i supporting sawhsawh hmetme ting tuah kan zuam lomi hi a zei nunnak cu kan pek lai. Cun kan hrinmi kan fale hrimhrim nih cun ram le miphun zong pakhat hmanh ruat ti lo, an thei lo. A zei dothlennak cun tuah ti lai? Zei nunnak pek cu an ralchiat ning hmanh a zeidah an ngamh lai? Khi bantuk khi si. Cucaah atu zongah lungsau tein khua rak kan ruahpiak u. Ka fanau le Hakha CDF khua fak pin rak kan ruatpiak u. Mipi nih Halkha kahza e kahza lo e timi bia a tampi an chuah zongah aw aw ti u law nan i tinh ning te khan rian ṭuan ko u. Dothlengmi nan si khah. Nan i tinh ning tein kal u. Nan lung pakhat hmanh pial hlah seh. Nan lung hna zong hnok hlah seh. Nan i tinh ning tein kal u. heh tiah bawmh khawh tawk tu bawmh kha kan in zuam hna lai i kan ṭang lai i cuticun kan dothlennak hi cu kan lim lai ti kha chim ka duhmi si. A donghnak bik ah mipi nih kan aw aan in mi zei paoh va si sehlaw dothlennak a thleng cuahmahmi dohkalhnak tu hi chim loin phaisa chaw le va le hmual le ka le ca tu khan do hi rak thleng cio u. Mi lungthin vaivuanh hi a si thiam bak lomi si rianṭuannak ahcun. Atu William nan hi atu acung eh, sorry ramhngak zong nih vun chim kha eh William hi Laitlang ah kan i tong lai tiah ti usila a duh hma. A ṭha ngai hnga i tong usilaw. Amah zong a khuaram si ve ko e, kanmah zong kan khuaram si ve ko e. Kan khuaram ah vun tlung usilaw, vun i tong hna usilaw, hi bantuk thil a chimmi paoh hi vun i tong hna usilaw, ka duh ngaingai. Halkha ma, Aizawl zong ama a ṭha ṭhiam. Mah ahcun pa taktak hi a ngamhmi le ngamh lomi hi kan i thei lai. Hika te hna cun zeihmanh kan i thei kho lo. A ngamhmi le ngamh lomi zong kan i thei kho lo. Kan i hmiah lo. Khi bantuk khi si chim duhmi cu. I pa cu kan ngamh ahcun kan ngamh bantuk tein rian kan ṭuan hau. Kan ngamh ve bak ahcun dothlennak ah hin kan ṭuan hau. Cucu kan ngamhmi si ko. Ngamhmi cu Kawlram pumpi huak in dothlennak ah rian a ṭuan ngammi pa hi ngamh timi cu si. A zeidang ngamh pakhat hmanh um lo atu hin cun. Zeihmanh ngam awk zong um lo. Kawlram dothlennak ah rampimpu huap rampim kan ram pumpi huap in dothlennak ah aa pe ngammi hi ngam si ko. Hmuar le ka he, lei le dang he, ngei le chia he, chaw le va he, zeizong tein aa pe ngammi hi cucu pa hin a ngamh bik Laipa kan si ko lai ti hi ka zumh ko. Mah lo cu Laipa ngamh ding hi um lo. Zeihmanh. Tuzan zongah mipi nih kan theih dingmi cu kanmah nih hin bia hi tam tuk hi kan chim ding hi a si ahcun hnga ding a si ahcun CDF ah kan luh hau. CNA ah kan luh hau. Mah ah khan nan i fiang lai kaa khat men nan holh ti lai lo. Raldo ah vui khan nan kal lai i zeidah nan lawh hnga? Khi bantuk khi si. Cucaah mi lungthin zornak hrimhrim in bia chim hlah timi hi chim ka duhmi si. A pahnihnak ah pakhat te ka vun peh rih le Dalan timi hi zei in dah keimah nih ka tahchunh ti ahcun kan ralkap a domi paohpaoh Ralkap nih khua an khanmi a lungtlingmi lo paohpaoh hi dalan cu an si. Keimah nih ka hmuh ning cu ma cu si ko ka cu. Ralkap a dohmi paohpaoh atu i dothlennak i ralkap a ummi paohpaoh a dohmi hi dalan cu kan si ko. Vun i ruat cio u nan sim a si lo. Kan sim a si lo. Dalan timi cu zeitin pa khi si lo cu makhan dok ah rami si ko cu. Makhan a ra i ralkap pawl an umnak va chim ca va tial i heh tiah online ah maka cun an um kha maka cun an um kha hei ti bantuk khi dok ah dalen cu si ko cu. Dalen timi cu Zeihmanh khi si lo cu. Atu i dothlengmi hna rian a ṭuanmi kan ralkap an duh lo ning nun hi dawkaw dalan cu kan si ko cu. Keimah ka tufa zong an tampi kho men mi si. Ka u ka nau zong an tampi kho men. Mak kha dalan cu kan si. Mana bia sipuaizi tuah duh i ralkap he aa kommi zong kha dalan nan si. Makha dalan lo ah rel hau. Dalan di nan si. Nan sipuaizi ruang ah khan Kawlram pumpuluk nan zuar. Kan ralkap zong nan zuar dih hna si cu makha. A hmaan ning te. Cucaah fiang te hin kan i theih hau. Kanmah le kanmah hi kan i theih hau. Kan i hngalh hau. Tuzan caan ah a kan zohmi vialte zong nih ṭha tein nangmah le nangmah na vun i theih ve i na vun i hngalh ve i ram kong he pehtlai in khua na vun ruah khawh ve a si si ahcun kan chimmi bia hi na al ding pakhat hmanh um lo. Kan chimmi bia hi kan duh bikmi cu kan ram dothlennak hi tei usih ti kan duh bikmi si a catlang tar bik. Cu ah Hakha khualipi khi an tongh ngam lomi khi tawng usih ti kan duhmi si. Makha fiang ten thei u kan tongh lai. Mipi nih tha tein vun dirkamh tuah hna usih. Kan i tinh ning bantuk te hin vun dirkamh i ṭan vun la tuah hna usih. Cu ahcun pei aa fian lai cu. Khoika khoika a kang ah cu e kha bah ni ah khi khin kan ralkap kha a kang i i ngol cang ko u tiah ti selaw kan thih hlan lo kan ram aa thleng ti lo. Cucaah kan ṭan i ṭan kan lak vekvek. Phungthluk bia pakhat ah pasal ka biar kaa phoih vekvek cu i phoih lawlaw ning timi kha kan ruah hau. Hopaoh nih. Cucaah kanmah zong nih mipi zong nih kan biar kan i phoih cang vekvek cu i phoih lawlaw si law tawng lawlaw si law ṭang hna usih timi tu hi tuzan caan ah a donghnak bik ah sau nawn tein vun chim ka duhmi si. Pu Tluang ka lawm tuk khah. Teh kan i lawm. Tuzan mipi a kan rak ka zohtu a bia sau nawn cai kan van hman tikah khin bia ngeih zong rak har ngai lai. Sihmanhsehlaw lung a ummi bia tete kha kan van chim ve cah khan a ngeih zia tu vun kan thiam vun ti kha van nawl ṭhan kan duh hna. Tuzan ah kan hramthawk ah thla camnak te kan rak thawng e tluang tein biaruahnak kan rak dih khawh cah ka lawm. A dongh tiang thazaang kan petu mipi biafiang he an kan chimh dih cang ko rua tiah ka ruah e. Lai lei kan ralkap hna nih hin cu bia an chimmi tete cu tunai ah kan BC nih van chimmi kha mi nih ka online chawke ca ka ti kha mu rungtlang ka rianṭuannak rungtlang e bia an halmi hna a ṭhat lo na a palh na a punh te na lak na phawt sual si ahcun a kha pheih a tuahnak kha kan hmuh ahcun a zeidah tuah khawh a si zeitindah si ti kha kan thiammi kan theihmi tawk kha kan rak hman ve lai. Sihmanhsehlaw full in full in nan lak a si ah khan cun mi tampi nih Hakha kan pu le kan ralkap bawi nih an chimmi bia he an theih khawh cu khi cu ka duhmi si thazaang kan pek ko hna. Kha bantuk a palhnak le chimsualnak tete tu kha cun share piak ti kha van nawl kan duh hna. Cun in pahnihnak ah kan pu le pawl kan ram khi hruaitu hrimhrim biacah kan duhmi hna cu a thei lomi deuh cu va um ko hna seh. Mi pakhat kan rem lomi mi nih mi pakhat kan rem lomi pheih kha kan va follow cu mu a chimmi paoh le a ṭian paoh kan va view piak mah kha amah thapetu bak na si amah phoih na si. Mah cun kha bantuk na duh lomi minung an si ahcun zei phu an si hmanh ah YouTube a si ahcun an subscribe khe na tuah ciami kha tuah khi rak an zeitindah lai holh cun tuah na tuahmi kha cancel khawh khi tuah ṭhan lo khin tuah khawh se maw lai holh chim dai ka thiam ve lo unsubscribe cun in Facebook sin na follow mi kha an khi na follow mi kha follow ṭhan lo khan kherh khawh ṭhan si Cu bantuk tuah dan tete zong cu nan thiam lo cu herh si kan in bawmh hna lai i a hmaan lomi thawng a zaam lengmang mi kha nangmah le keimah vialte nih unsubscribe or unfollow kan tuah dih ahcun an an mah te an tha chia la an dih ko lai. Kan nih cu silo a hmaan lo ti kan theih ko natein kan follow na kan play piak na kan ngeih peng tikah cun an ca thazaang petu tu nan rak si nan phun nan zai ding kha se rua lo tiah ka ruah. Cucaah cun na thiam lo cun a har si cun Facebook zongah zeitindah tuah si ti kha kan rak tuah lai i a hmaan lomi le lih a chim tukmi page le YouTube pawl khi mi tampi nih kan kan an fen in kan chuahtak dih hna si cu anmah te a tlau ding khan si ko. Zeihmanh phun zai len hna lo cu zong cu herh si cun a tuah kan rak tuah te lai ti te kha a donghnak te biacah kan duh hna. A kan dirkamhtu nan zapi te cung ka lawm. Hei ka a ṭhumi kan BC thawk in a ṭhumi le a dongh tiang thla kan petu cung kan i lawm. Friday Sunday nai ah kan i tong hlan te hna lai. Chun ṭha mong ṭha dih hna tiah tuzai kan live kan donghter. Bye bye diu.